see on signature pühakas. Yeah! Nublik! Mul on klapid, peas ma ikka kuulen, kus see vend esireas karjub. Villem! Vana näitab mulle pilti maikast. Ülikõva! Mul on see sama maika selles ja vend näitab mulle seda pilti. Villem! No tšau! Möödunud on jaanipäev. Loodetavasti olete suutnud toibuda sellest. Täna on aeg võtta taas ette nii teile kui ka mulle tuntud ja sõbralikud näod ja piiluda natuke nende elu kulisside taha. Külas on meil lahedad popid muusikamaailma poisid Karl Killing ja Villem Trillem, mõlemad minu head sõbrad tuttavad ja mõlemaga neist ma olen eelnevalt siin podcastis ka juttu rääkinud. Seekord on meil täitsa uued ja põnevad teemad, sest mitte ainult ei taha ma rääkida nendega ühest projektist, millega nad mõlemad koos seotud on, mis mulle endale väga huvi pakub, aga lisaks sellele tuli neil mõlemal ka uued lood välja just hiljuti, nii et nende kaadritagustest jõuame ka täna natukene rääkida ja üldse selles mõttes väga palju nalja ja sellist chill vibe on siin episoodis. Ma arvan, et kui te lõpuni kuulate, siis te saate aru, et meil endal oli ka väga selline mõnus ja vahva ja tore olla. Nii et lähme vaatame, mida huvitavad härradel, mille see kord rääkida on. Teid pole ammu näinud. Suuke intro ongi või? Ei, meil on eraldi intro, kus ma teist suurt ja tähtsat juttu räägin, aga nagu ausalt öeldes me päriselt pole ammu näinud ja kuna te olete mõlemad käinud ka, siis ma ei saa enam tere tulemast öelda. Tere tulemast tagasi. Aitüma. Aitäh. Teate, et ei saa täna napisõnalised olla, sest siis, kui Villem sina käisid, sa olid ikka räme napisõnaline, me pidime... Mina ei olnud nap, ma ainult rääkisingi. Ei. Meil ikka jäi episoodi lühikeseks, nii et täna sellist luksust ei ole. Aga tead, et siis sa valetsid mulle, ma küsin, kuidas läks, siis ütlesid väga hästi. Ei, nii väga hästi lihtsalt. Ma mõtlesin, et see oli su esimene kord, et siis natuke eksimisruumi on okei. Okay. Ma nüüd eganes. Paika pandud. Nad istute siin nagu kaks tublit koolipoissi, näete, aga võrdlemisi värsked välja, kas sellest võib eraldada, et jaanipäev oli rahulik? Mul oli väga rahulik. Mul oli üle pikka aja väga, väga rahulik. Ma üks päev nautisin väga ja ülend päevad puhkasin, ehk siis ma nagu funky fresh ei ole, aga sõike puhkusest taastumine on ka mingil määral väsitav vahepeal. Nüüd peab jälle tubliks hakkama, eks siis ma tulin siit trennist. Nüüd on nagu enam vähem vaikselt ehitan rutiini tagasi. Kas see nii pikk vastus sobib või? Ei, see on väga hea. Helen karjub meil kaamera tagant, kui jääb lühikeseks, siis ta ütleb, et vabandus, natukene veel. Sovai. Ei, aga rääkige täpsemalt, kus te olite, mis te tegite. Mul endal oli ka pigem rahulik, nii et tore on kuulda, et ma polnud ainuke. Ma käisin Loksal. See on see, kus Heidi õigepaulus elas kätekas või? Siis on mina nii spetsiifiliselt. Need, kes teavad, need praegu teavad. See on ainus asi, mis mul Loksaga seostub. Aga jah, ma olin sellise väikse grupiga. Meid oli mingi sellise 10-11. Ja me olime ühe mu sõbra suvekodus. Hästi mõnus oli. Ja mõtlengi, meil oli sellise väga rahulik, isoleeritud jaanipäev. Et me lihtsalt nautisimegi enda seltskonda ja olimegi. Mõina? Villem? Mis sa naerad? Mõina? Ei, ongi, ma ei oska midagi rohkem öelda, ma tahan teil anda rohkem sõna. Ja, ma olen teada tuntud, kui see, kes inimestest üle räägib, nii et ma üritan kohe tooni õigeks panna. Mina olin kääriku kandis. Ma nagu ehitan lastest üles, see jumala ilusti ja sa juba irnud. Väga tubli. Mina esinesin üks päev Pühajärvel ja ülejäänud päevad ma puhkasin, eks ma sain nagu seostada nii-öelda töö ja puhkuse. Ehk siis sõjast oli üldse veidralt see, et see oli neljapäev reede, oli festar. Ja me esinesin reedel, ehk siis laupäev oli nagu full vaba ja siis pühapäeval oli see koju trippimine. Meid oli ka mingi 15 ja ma ei tea, mis infot veel tahate. Miks su see livestream kinni pandi? Sest ma sain copyrighti enda loosas, ehk siis ma juba kirjutsin, et kas midagi saab teha. Ma ei ole kindel, kas saab, aga see on väga veider asi lihtsalt, mis juhtub nagu. Sa ei saa seda, sa ei saa vaitlistida seda? Sest et see vist on nagu üldine mingi, noh, eks kui mingi teine vend teeb, siis on okei, kui maha võetakse, aga kui ma ise teen. Samas nagu, kui ma olen nagu
ega tegelikult pole nagu väga palju Instagram live stream'e ka teinud. Et ma mõtlen näiteks, kui Ivar Vähi teeb TikTokis live stream'i, miks ta copyright ei saa. Sellega seoses ta käis ka minu live'il eelmine kolmapäev ja tegi seal TikToki live'i, nii et respekt. Natuke kandun vist kõrvale, nüüd sa näed, kui ma palju räägin, siis on ohtlik. Aga jaa, Pühajärvel olin jaanipäeval ja väga mõnus ilmaga vedas. Ma just mõtsin sellele, et kui no seal oli igasugused tegelasi, kes ka pühakal või mujal esinesid. Kas see ei ole veid see, et nagu, siis kui kõik teised saavad lõdvalt võtta, saavad nagu kokku võtma vastupidi ennast? Ega mul nagu mingi eksami kirjutamine pole, et ma nagu nii hullult kokku pean võtma, aga noh, natuke ta nagu lõikab päeva ära, et sorry, mul poba suus. Sama te ei tee mingit ära. Tahad, et sa küsid Karlit järgmise küsimus, ma võtsin longsu. Ma oleks pidanud tõenäoliselt. aga noh, seal päeval on lihtsalt soundcheck, mis on mingi 45 minta ja kui sa oled seal lähedal, pühak alale, mis me oleme mingi 10 minta autoga, siis on fine. Ja mu esinemisaeg ei olnud ka mingi südaöösel vastikul ajal, eks siis sai ära teha ja siis sai nagu nii-öelda edasi nautida niisama. Et ei, pigem on tore, et muidu oleks nagu selline suur kass peal, et sa lihtsalt 3-4 päeva ei tee mitte midagi, et siis nagu vähemalt midagigi teed. Mm-hmm. Mis sa vahepeal lisaks jaanipäevale veel oled teinud? Me nägime Heleniga sinu Instagramis väga emotsionaalset postitust Flexfesti kohta, et see oli väga eriline, lahe, räägi sellest natuke siis. No see oli vist esimene selline avalik esinemine mul peale seda Tallinn Music Weeki, mis on siuke formaalsem esinemisrubriik, et see oli siuke esimene... Big words. Esimene nagu avalik esinemine, mis mul tegelikult ka oli. Siis Karl Killingu nimelt nagu artistina. Ja no ma ütlen, ma arvan, et mul nagu ei lähe kunagi meelest see tunne, mis ma sealt sain. Et see oli siuke esimest korda ma tundsin, et kui ma andsin rahvale energiat enda loomingu, kus ma sain seda ilgelt ka tagasi. Et siuke täismaja vibes oli, mis oli mega tore. Ja kahju, et Villem ei saanud seal olla. Jah. Kahjuks mul oli endal vaja tööd teha samal ajal. Et tegelikult Karli Ammu rääkis, et tal on see kuupäev, see asi, see kella vist polnud tegelikult paigas, aga mul oli põhimõtteliselt täpselt, mis kell sul oli see? 21.20. No mul oli nagu 21. Ei, mul hakkas, jah, mul hakkas kell 9, hakkas endal esinemine mujal. Ja siis ma ei saanud olla seal. Aga jah, tore oli näha nagu neid idasid pärast ja Karl ka ellesi kirjutas mulle, et need esimesed need laivid jäävad alati hästi redalt meelde ja tegelikult neid peab nagu väga embrace ima, et siis mul oli ka pühakal, oli nagu ma arvan üks top 3 esinemisi, aga ma nagu võibolla ei hooma seda, kui äge see tegelikult oli, sest see nagu mingil määral sa lihtsalt harjud selle asjaga ära, nagu üldse esinemisega. Et sa ei võta enam seda nagu mingi vau, wow, nüüd oli nagu kõik nii hästi ja nagu ma olen nii overwhelmed. Võibolla on asi minus ka lihtsalt, ma suht tihti juhtub see, et ma ei ole nagu ma ei ole rahul sellega, mis mul on. Et ma alati tahan paremat, ma alati tahan rohkem ja siis kipub nagu see nii-öelda mitte, et ma ei oleks grateful, aga lihtsalt see kipub nagu ära ununema või lihtsalt nagu veits mööda minema. Villem on hästi enesekriitiline eriti laivide suhtes. Sa oled? Ja et nagu, et ma võin öelda, et see oli nagu äge, aga samas ma nagu hiljem mõtlen aala, mind häiris, et ma nagu ei olnud ise nii aktiivne laval või ma nagu, kui iga otsast antud laivil, mitte et keegi oleks küsinud, et seda üldse ma räägin sellest, aga antud laivil lihtsalt nagu rahvas elas nagu kuidagi nii enda elu ja põhimõtteliselt ma olin... Pühakast räägid. Jah, jah. Sorry, ma karreks enda laivist, maksin suudavad enda laivist rääkima. Aga... Et nagu ma nägin, kuidas rahvas nautis ja ma tegelikult nautisin ka seda, et ma ei olnud isegi nagu esineja rollis. Ma olin lihtsalt nagu mingi vaatleja rollis ja ma lihtsalt jälgisin ja ma vahepeal paningi nagu mingi silmad kinni ja nagu kuidagi nagu lihtsalt võtsin seda emotsiooni, aga pärast ma hiljem võtsin, noh, et võibolla selleks polnud vajadust otsuselt. Aga muidu ma, noh, et ma ei tea ikka mingi liigutud rohkem laval, oled energilisem laval, vaata, ma olin suht neutraalne. Et see võibolla on üks põhjus näiteks, miks ma nagu mõtlen, et oleks olnud paremini alati. Aga jah,
ma loodan, et Karlil tuleb veel laive, kuhu saab minna. No sellepärast ma jäädustasin ka seda nagu üheselt igal poole feed ja värk, et see mulle tegelikult ka jääks meelde. Et jah. Aga kuidas seal üldse see seltskond ja vaib oli või kas sul seda nagu hirmu polnud või, et rahvast käima tõrmata? Mis räigelt hirm. Mul oli alguses see, et ma nagu, ma ütlen ausalt, siis ma olin nagu õnnelik sellega juba, kui 20-30 inimest oleks olnud seal. Sest see, no mitte, ma olen nii alguses enda nagu esinemistega ja loominguga, et ma ei osanud üldse midagi arvata sellest ja... No oligi, mul on ju tegelikult peamiselt kõik laulud, mis ma tegelikult ka esitasin seal, ei ole veel väljaski. Ehk et need, noh, ma nagu kuidagi hakkan juba inimestele meelde, et mis välja tuleb, mis iganes. Et terve see 35 minutit, mis mul see set oli, ma nägin, et inimesed reaalselt nagu tulid kuulama. Mitte see, et nad tulid sinna lihtsalt lakke vaatama või midagi, vaid nad nagu ma tõesti nägin, et neid huvitab see, mida ma teen. Ja siis see oligi selline nice wake up call, et nagu... tuus asi tegelikult. Mm-hmm. No ma mäletan, kui sa viimane kord meil käisime salvestamas, siis me rääkisime ka mingi ärevuse teemadest ja sellest asjadest ja ost öeldes kõik sellised mingi esinemispostitused või kas või seda laivi vaadates, nagu pühaka laivi ma nüüd mõtlen, et isegi kui ma näen, et seal on see cool bioenergia, siis minus on ikkagi üks osa, kes on mingi mitte kunagi ei suudaks mina sellist asja teha, et sinu vastutud on, kas inimesed nagu tulevad kaasa või tule on ja aga ei, mul on hea meel, et see ikkagi hästi meelde jäi ja selline lahe kogemus oli. Rääkides pidustustest, siis noh, teate mõlemad meil siin saates varem käinud ka ja Villem siis ikkagi kirjutsid meie raamatusse, et sa oleks tahtnud veel rääkida. Mm-hmm. Mõlema teie peale ma sain kirju, et oleks võinud pikemalt, oleks võinud veel, tehke teine osa ja me nagu peamiselt teie mõlema saates rääkisime muusikast on ja mingi music industries, teie enda loomeprotsessist, särgid, värgid, aga täna ma tahaks teiega rääkida fratist. Mis jõuame muusikat ka puudutada saate teises pooles, aga kas te olete fratist ise kuskil varem rääkimas käinud koos? Ei ole. Ei ole, jah? Mm-mm. Ei ole. Ma tahtsin, et te seda kinnitaksite, et vaatajad usuksid mind, et I'm the first one. Ja igaks juksid kinnitada, et te pole kuskil mingit pikka intekat selle kohta annud ja siis me siin teeme uuesti. No, miks ma üldse seda teemat, või tegelikult tähendab kõigepealt kuulajatele kontekst, võib-olla neile, kes ei ole kursis, kuigi ma miski pärast arvan, et siin seltskonnas enamik teavad. Frat on üks minu lemmikuid pidusid, kus käia. Mis on nüüd toimunud, kui mitu korda? 12 või? 12 korda või? Jah. Ja ma arvan, et ma olen sõike tubli pooled korrad vähemalt kohal olnud. Mul on sõpru muidugi, kellel on peaaegu kõik nagu korrad ära käidud, aga jaa, no igate pidi olete teie selle frattide pidude peategelased. Ja tead, ma ei ole nendega kummagagi sellest rääkinud. Kas te kahekesi veate seda või? Ainsana. Või teil on veel inimesi seal tiimis? No meil on tiimis, kes inimesed, kes aitavad meil... Nagu see T3 pool, jah. Jah, T3 pool. Mm-hmm. Et me tegelikult... Meil ongi vedanud, et me nagu ei pea tegelema turvafirmaga ja baariga ja piletimüüjatega, et meil on nagu venue, kes siis aitab teha seda, no Karl teab neid süsteeme paremini või tähendab, ma olen ka kursis, mis seal toimub, aga Karl võib-olla oskab nagu paremini rääkida sellest, ma ei tea. No meil ongi lihtsalt nagu öeldagi, nagu Villem ütleski, et... klubi siis ise tegeleb kõigega, mis on nagu muidu toimub, nagu tavaliselt, aga meie oleme siis selle nagu temaatika ja peotoojad, mm-hmm. ehk et mis muusika seal mängib. No öeldakse nagu promootorid. Jah, promootorid mingil mõel, aga noh, see ongi reaalselt meie pidu, see ongi minu ja Villemi pidu. Just. Ja jah, see ongi, me tunneme, et see pidu peabki T3-s olema, see on kuidagi, ma ei oska öelda, aina kodusemaks minu jaoks läheb see klubi, eriti selle peaga. Ja nii ongi, me teeme kahekesti seda tegelikult, nagu täna nii-öelda. Siin ma olen ikka kõigesti aru saanud, kuna ma arvast küsisin ka enda mingitelt sõpradel, et no nendelt samad sõpradel, kes on peaaegu iga pidu kohal olnud, isegi nemad nagu täpselt ei teadnud, et see oli natuke selline tume ala, millest keegi polnud varem rääkinud ja ma olen paar korda postitanud ka vist frati kohta ja siis kõik on mingi mingi näeme seal ja see on alati selline inimeste kokkutuleku koht ja sellepärast ma tahtsin sellest täna veits pikemalt ka rääkida. No neile, kes sellel ei ole olnud võimalust seal koha peal käia, siis antke selline väike POV meile, mis värk frätil enamjalt on. Kuidas ta erineb teistest üritustest, mis ta nagu nii-öelda iseloomulikuks teeb? No varsti ei erinegi, sest mingi 4 rip-off pidu on juba vahepeal. See on täiesti haige. On ka või? Mida? Ma pole üldse kursis. Studios on üks pidu, hollis oli mingi pidu,
ja nagu ma mõtlen kontseptsiooni poolest, siis ei, no, lihtsalt või, nagu või isegi osas? Description suht sama ja. Nagu ja ega ei saagi nagu mingisugust muusika žanrit või ajastut nagu copyrightid, ega me pole ka esimesed, kes seda nagu on mänginud, aga lihtsalt see, et see nagu haledalt nagu kuidagi rip-offid kogu seda ja et muru oli rohelisem, meil oli üsna mingi description siuke. Aga põhimõtteliselt lihtsalt tuurin, et me mängime nagu meie generatsiooni nii-öelda lapsepõlve lugusid, et MTV ja värki ja Pitbull lood ja kõik nagu selline, et mingi singalong on vist kõige parem öelda selle kohta. Jah, singalong muusika lihtsalt. Mm-hmm. Vanad hitid. Et sellega on muidugi ka mitu korda on läbi käinud, et 12. pidu ja eks mingi tegelikult nüüd on vist okei, ma enam ei nagu ei põe sellepärast, aga et mingi repertuaar on üldiselt sama, sest neid laule ei tule mitte kunagi juurde, mis kunagi tehti. On, ja. Fair point. Sa võid nagu avastada mingi laulu, aga näiteks ma ülipalju meil on niimoodi, et me teeme mingit õhtuks playlist ja siis ma lasen Karlile, et mees mälet, et seda laulu Karl on mingi mees, mul ei ole õrna aimuga, mis fucking laulud on. Ja siis nii on meil olnud, aga samas nagu ma olen ka lastanud mingit Calvin Harris'e flashbacki, mis nagu inimesed prooli teavad või ei tea, aga võibolla ei vaibi, aga ma ise nii naudin, siis ma ikka panen seda, sest nagu vahet pole järg kalahol on beyond ja kõik laulavad kaasa. Et, kas ma mäletan ikkust, et tegite selle Fratti hümniks viimane kord või? Või üle no, mingi kolm kommentit tuli ja siis üks kommentit kõige rohkem like, eks siis see otsustas ära. Et meil see engagement rate pole nagu kõige parem, aga muidu on nagu norm. Ei ole hullu, ei ole hullu. Ei, see oli väga lahe. Ma olin üks nendest, kes seda ka seal nurgas kaasa laulis. See oli epic. Ootaga, kas te neid playliste või neid lugusid, no see sama asi, mis sa ütlesid, vaata, et sina võib-olla kuulad mõnda laulu, oled mingi oh my god, see laul. Karl on mingi, mis kunagi laulus sa räägid. Kuidas te neid nagu testite või te oma sisetunde pealt olete mingi? Sisetunde pealt ikka suht. Et meil on, ei ole mingi testgruppi, kes saavad enne kuulata. No, mina vahepeal küsin nagu enda tüdruksõbra käest tervitused, et kas see on okei ja siis ta on ka vahepeal soovitanud. Tema soovitas Bella Ciao näiteks panna. Oh. Respekt. Ja siis ta iga korda on. Nice. Mina soovitsin. Et respekt. Nagu, tegelikult mingid X-laul on nagu ka pull panna. No, see ei ole X-laul, aga lihtsalt me näeme, et alla lased Crazy Frog. Et nagu see nagu tegelikult ei tohiks olla asi, mis nagu läheb peale klubis, aga see läheb. No näiteks jällegist me ei lase ainult ka nagu mingit nagu ainult nostalgilist singalongi. Me saame neid miksid, aga me tegime uusi verdi sellest... mis see loo nimi nüüd oli? Just Wanna Rock. Just Wanna Rock ja siis kui sul tuju ühes käsi kokku löö, vaata mashupi, mis läks TikTokis suht hästi, plus siis nagu inimesed nüüd juba veid sootavad, et see tuleks vaata. Et see on siuke mingi miks, teeme enda asja. Mingi teeme nalja kohati. Ja Eesti laule olema hakkan mängima. Yeah. Veids on siuke vibe, et kuskil Club Sugar 2010, aga ma muidugi käin 2010 seal klubis, aga lihtsalt see vibe on nagu üliveider enda jaoks kohati, et sa lased nagu mingit neksust vaata, aga samas kõik laulavad kaasa ja see on nagu äge, et see võibolla toob üle Eesti rahvast kokku ja nagu siuke vibe on. Ja lõpus eelmine kord mängisin Tehnot Mr. Swishiga ja mulle mida sa kindlasti vendad teha? Mulle väga meeldis see, et ma kahjuks, mul on hakkanud see Tehno Trends meeldima, see mingi TikToki muusika vibe, vaata. Et jah, seda igast suunda mängime põhimõtteliselt oleneb nagu vaibist. Muidugi, võtta, sa ütlesid, et endal on imelik, et repertuaar on igakord sama, aga minu mõelest see on just see, miks selle need peod nii head on, sest mina tean, et kui ma sinna lähen, ma saan normaalset muusikat. Ja no see on minu mõelest nagu julgustuseks kõeldud, et ei pea papsima, mis meil on iga pidu nagu sama vestlus kolm päeva enne üritust. Et meis meil on jälle samad laulud, nagu mida fakti me teeme. Päriselt või propendada üldse nagu mingil levelil või? Võib. No see on ikka meil iga nagu rutiiniline kriis. Aga reaalselt nagu. Aga siis, jaa, no nüüd on nagu suht suva juba vist. Tegelikult ei ole, aga lihtsalt me tegime veist paremini endal nagu ülesehitse. Nüüd on nii mõnus mängida. Kurksi soovitusel. Jah, shout out Kurks. Ja mis see tähendab, tegite parema ülesehituse? No, et muidu oli see, et Karl võits puldi üle ja siis me mängisime kaks lugu ja Karl pani I came, I saw, pani Tehno mingi 160 BPM, mis peksab nagu niimoodi.
et nagu rahvas väsib ära, et see nagu, noh, et sul on korraks niimoodi, siis on niimoodi, et me nagu vaikselt ehitame seda kiirust pigem üles. Pigem energia üles vaata nagu sujuvalt. Ja sellepärast näiteks on ka nii, et no neljani on pidu kirjas, no me ei lõpeta nelja, me ei ole kell neli ühtegi pidu lõpetanud. Et inimestest jäävad saali, sest et nad ei väsi otsaselt ära sellest muusikast, sest see on kuidagi kogu aeg kasvab loogiliselt. Pässin midagi öelda ja mul läks meelest ära. Ei, ma ei mäleta ka, mida ma küsisin. Et ülesehituse värk, et energia... Ma ei ole kunagi mõelnud selle peale tegelikult, et kui sa... Ega sa tegelikult nagu tarbijana, sa võibolla ei mõtlegi. Mm-hmm. Aga nüüd, kui meil on olemas see süsteem, siis nagu ilma selle, et ma ei tahakski enam mängida väga. See nagu meie jaoks tegi asja lihtsalt nii palju loogilisemaks. Ja nagu just järjestuse koha pealt. Ja nagu üleüldse, et see nagu, sa suudad nagu pidada mingit järge vaata. Mm-hmm. Ja sa nagu suudad kontrollida rohkem inimesi. Või ongi see, et seal on nagu, meil on folderid, on nagu taktimõõdu või nagu taktikiiruse nagu siis BPM-i suhtes vaata. Ehk et kui inimesed on 90 ja 110 BPM-i peal, siis kõik veel on nagu sükses mõnuses flowy state'is on ja, mm-hmm. aga kui on 120, siis on juba selline tatsamine. Et sa saadki nagu jälgida seda vaata. Okay, cool. Kas te tülle ei lähe oma vahel muusikat valides, et nagu üks tahab panna mingit teknot, teine tahab midagi muud panna, siis on nagu, et joo, mees, et see on nagu nii halb. Kui William teknot hakkab mängima, siis ma tavaliselt olen back juba vaikselt. Vaad läheb back, jah. Ei, pigem ei ole vahepeal see, et nagu mingi üleminek kui tee on juba, et tahaks miksida, siis Kaarle tuleb, et ma võtan siis sa tead, et kui Kaarle teeb, ma võtan järgmise, et siis tal on nagu ta tahab ise mängida vahepeal, ühesõnaga meil on tegelikult, ei lähe tüli, aga vahepeal on see, et nagu endal on mingi tee siis ma, aga siis sa ütledki, aga ma teen selle ära siis võtad järgmise mm-hmm. mul on paar korda niimoodi, et kus ma näen, kus Villem on lihtsalt nii keskendunud enda miksi, nagu järgmisesse ja ma nagu ma ei pane seda kohe tähele ja siis ma teen mingi üli lihtsa mingi asja ja panen järgmise loo peale ja siis Villem vahepeal vaatab, millist nii oli. Siis ma alati, sorry. No, ma olen nagu veits slow sellega, ma olen lubanud nagu mingi juba aasta aega, et ma lähen DJ kooli, aga ma ei ole teinud seda. Jaa, see mu üde käis seal näiteks ja sealt tema hakkas üldse DJ-ma ja see ei ole, see nagu õpidki pulti tundma lihtsalt normilt. Ja kuidas nagu mingid asjad, no mina olen näiteks kure pealt hästi palju õppinud. Sama. Kurks, et lihtsalt, et ta nagu, noh, see on nagu kogemustega mees, et seal ongi, noh, et kuidas üleminekuid paremini loogiliselt teha ja noh, tegelikult peaks üldse niimoodi, et sa teed reaalselt nagu seti valmis. Ma just mõtlesin, et kas teil on see nagu valmis tehtud, te vaatate, assa kurrat, okei. Aga see on hea tegelikult, minu arust. Jaa, sest see frat on täpselt siuke, kus nagu vaatad vaibi pealt, et ta ei nüüd meil on seda laulu vaja või nagu, et muidu on see, et oi, mul on nagu set paigas ja siis tegelikult see ei sobi, aga ma pean mängima, sest mul on nagu üleminek valmis mõeldud. Aga jah, mul on nagu räige pissi ja ma tegelikult ütlen, et te küsisite, kas ma nagu kedagi käia, aga ma olen tarbinud mingi kaks liitit vedelik viimast tunni jaoks. Mine sa pissile, sest sa oled rohkem rääkinud kui Karl ja ma räägin Karliga edasi. Ja varsti ta on mina pissile, mine siis peate teie oma vahel rääkima. Võime küll. Ma võiks rääkida. Mikrofon siia ära pissile kaasa. Ma seda ei, aga ma võiks nagu hiljem rääkida, et kuidas pidu tekkis ka. Sest... Ja see tulebki järgmisena, aga ma ei võta enne. Küsi, oi, mul, kus sa näitad vett? Oh, mul on... Mida sa? Ma veel ekstra küsisin enne, kas sa pissid. Ma mõtlesin, kas on see nii helemine, millest ta enne rääkisid, kuni hakkab peale tulema või ma ei kujuta, et... No nüüd, kui ta seda ütles, on minul ka pissiad, aga ma hoian kinni vist veel natukene. Oot, aga tahtsin enne midagi veel küsida. Järjekord... jaa, ma vahel vaatan, et te mingi sohistate ja naerate seal. Nagu olen mingi... siis ma olen mingi kord mingi, et jaa! Tahate reaalselt teada, mis seal tegelikult on? Noh, palun, ma tahan nii väga teada. Seal on kolm võimalust. Seal on kas see, et me näeme, et meie üks sõber on mingi täiesti triikis kuskil juba või täis tähendab või nagu midagi sellist, et sa oled lihtsalt mingi, oh my god, kas sa näed seal paremal vaata mingi, ma ei tea, kes seal on, mingi juba peaaegu magab vaata, siis me või siis on see, et me paneme ühe laulu peale ja siis me vaatame järgmist lugu ja siis me oleme nii uhked, et me leiame selle laulu, et me saame nüüd järgmisena selle panna ja siis me oleme mingi, oh, kule, siuke vaib vaata. Või siis kolmas on see, et mis meil Villemiga nii palju on viimasel ajal olnud, et see, et meil tavaliselt on 11. üheni või poole kaheni on mingi DJ enne, mis me hakkame mängima. Ja meil on alati see tunne, et me oleme mingi 5 minti võibolla mängid, 10 minti mängid, siis me vaatame, et tund aega on mööda läinud. Siis me oleme vist mingi, oh my god, kas sa panid jälle tähele või? Ja aeg liigub, kui hea on asi või, noh, mingi siuke vaib, vaata, noh, mingi, ehk et jah.
Me tegelikult midagi nagu mingit haiget gossipit seal ei räägi, pigem on see, et me räägime oma natukene joonud sõpru taga või noh, see võib, aga see on tore. Ei, see on cool. No ma lihtsalt, ma jah, see on täpselt selline, et uudisi mu paraku tekib alati. Ja ma suht palju jälgin ka. Kas sa mäletad ükskord seal helitehases, või noh, teid, siis on frat, aga te tegite koos oma seti. Kas ta mäletad, et te jõite vett, on ja? Ja siis kas te cheersisite mulle seda või? Jaa. Ma reaalselt, ma mingi üli aralt tegin vastu, pärast mõtsin tõra raudse, et see oli keegi mu mingi selja taga. Ei, ma tegelikult ka nagu cheersisime sulle. See oli naljakas, see oli väga naljakas. Me nägime, nagu me olime filmingi kogu aeg mingi, et appi me ei tea mitte kedagi siit. Ja see oli huvitav selles kandu. Ja siis me olime ka Marian siin ja siis... Cheers. See oli täpselt sõike, kell oli, ei kell hakkas juba mingi pool neli saama ka või midagi, see mul oli juba ka veejoomise aeg juba, et aega on nagu hakata koju minema. Te rääksite vaata enne sellest enesekriitilisusest mõlemad ka, et kas, kui te fratil teete setti, kas seal olete ka nagu enesekriitilised kuidagi või kas te tunnete, et võiks, vaata filmides ka, et tahaks mingi DJ kooli minna, et kas te tunnete ennast kuidagi ebakindlane seal vahe? Kas sa on käinud DJ koolis või? Ei, no, mul on täielik imposteri sündroom sellega. Ja ma olen, nagu mul on meeletud hea meel, et me oleme Villemiga suht samas paadis. Ma olen tagasi. See oli nagu DJ-oskusega ka. Mm-hmm. Et ma, nagu me mõlemad oleme teadlikud, et me tegelikult ei ole üldse veel nagu kuskil maal oma DJ-misega. Et seal on tegelikult nii palju nagu arenemisruumi, mida ma tegelikult täiega nagu... Ma tahaks täiega saavutada seda, et ma tegelikult olekski nagu mingil moel hea DJ. Mm-hmm. Aga samas pole ju aega seda teha. Jah. Et iga peoga lihtsalt natuke arened, aga tegelikult ongi see, et tegelikult tahaks mingi hetk selle nagu tõesti käsile võtta, sest mm-hmm. see on nagu minu jaoks vähemalt ka muusikaproduktsioonis ja sellistes asjades see tegelikult on jumalat tähtis asi. Mm-hmm. Et jah. No samas see on ka hea, et vaata, on kuugi poole püüelda. Vahel on ka see, et kui sa oled just kui kõik need ametlikud checkboxid ära teinud, sa oled igas koolis käinud, sa oled teore teinud selgeks, siis on natuke sõike, et okei, okay, no nüüd ma pean lihtsalt päriselt noh, tegema seda. Ja, et Mart, sa näge, et te olete saanud niivõrd palju nagu omal käel praktikat ja kui te üks päev siis ette võtate selle, siis sa nait nagu kirstordil. Mis te vahepeal rääkisid? Et enese kriitiluse see DJ oskus. Ei, mida me enne seda rääksime. Ah, enne seda või? Jaa, nagu siis kui ta pissil käis. Me rääkisime... No sellest, mis te seal puldi taga räägite ja sosistate. Ma alati vaatan ja mõtlen, et siin on raudselt mingi elu kossip ja siis Karl rääkis, millast te tegelikult seal räägite. Mis peale? Sa ei saagi teada nüüd. Sa pead pärast kuulama. Mm-hmm. Okei. Okay. Meil oli mitu erinevast sõnaarumi. Sa võid enda versiooni anda, mis te räägite? No me üldiselt räägime nagu plaanist, esimene, teine on... Nii ja kaks perspektiivi lihtsalt. Kas sa saad juua tuua? Ka väga hea pluss. Või ma toon, kas tahad. Aha. Ja kolmas on see, et me naerame, mis asju inimesed näitavad meile teros. Ah, no see ka, ja, aga see on suht sama asi. Sest et vahepeal see on nagu, et sa vaatad. See on haige. Mida nad näitavad? Kõige kurvem on see, et vahepeal ma ei saada, mul on klapid, peas ma ikka kuulen, kus see vend esireas karjub. Villem! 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 Vana näitab mulle pilti maikast. Üli kõva. Mul on see sama maika selles ja vend näitab mulle seda pilti. Villem! Siis mõne kui ütlesin, ma kutsun sulle turvamehe, kui see jätab mida raule. Eest läks ära. No, no mitte paha. Enda... Ah, sorry. Mitte paha pärast, lihtsalt sa, see on nagu eest, see on nagu täiesti teine teema, eestlane ja nagu alkohol ja julgus. Et võibolla järgmise podcasti teema vaatsin, passus saaks podcasti teha, mis mõtlesin, et see... Yeah. See on meil plaanid, et veel kirjas pole teostus on jõudnud. Jah, lahe. Oota nii, aga mida nad veel näitavad? Kas nagu, ma ei tea, et see loovaitsid ja mingi... Aa, võtate ka kunagi nii või? Üli harva, kui meil on. Meil ei ole üldse neid laule, kui soovitakse. Ja siis see laul oli nagu mingi 20 minta tagasi. Ma ei tea, kas nad olid pissil, suitsul või nad on lihtsalt nagu idikad. Et... Ous. Jah. Okei, okay, aga... Aga üks asi veel selle, mis te rääksite selle DJ-oskuse puudumisega. Mm-hmm. Nagu mega kurb lihtsalt, kuidas mingite andekate inimest, andekate DJ-de peod ei ole nagu nii edukad. Ja no üks asi, kas võibolla on niši muusika. Võist võibolla kõige parem näide on minu enda õe, mis ta tegi nagu ühe peo. Ma lihtsalt nägin kõrvalt, kui palju vaeva ta nägi kõik korraldus mingi... kaunistused, mingid sugused käepaela disain, setid kõik ja see lihtsalt ei olnud nii populaarne, sest et okei, okay, üks asi on see, et see ongi niisugune nišikas vaata ja raskem võibolla jõuda inimesteni, meil on lihtsalt see, et meil on nagu enda see muu asi, millega me oleme nagu ehitanud üles selle teise asja. Mm-hmm. Aga lihtsalt ongi, et sa tegelikult nagu
mis on , ma arvan , ka veits hea ikkagi , et meil on see , mis Karre rääkis ka , et nagu me teadvustame endale seda , et me tegelikult nagu , meil on räigelt vedanud . aga minu meelest see teie jutt selle kohta ka , et noh , et isegi kui mõned inimesed on noh , tehniliselt megaoskuslikud ja üliandekad , siis minu meelest see just ka tõestab seda , et kogu see kontseptsioon ja vibe sealjuures loeb ka paraku niivõrd palju lihtsalt , et no kas või need , et mis inimesed sinna on kokku kutsutud , mis inimesed sinna tulevad , mis inimesed seda veavad , kuidas seda turundatud on , mis see vibe on , kontseptsioon , kõik sellised asjad. Ja kuna mul endal pole reaalselt õrna aimugi Frati backstory kohta või kus see alguse sai , kes selle välja mõtles või no ma saan aru , et teie mõtlesite ka , kuidas see täpselt välja nägi , siis rääkige mulle sellest ka. No meil oli esimene set Villemiga koos Rämmaril on ju, laevas. Mm-hmm. Ja ma vist veits pushisin, et ma seda muss mängiks too, ma ei tea, seda asjad vist house mängida rohkem, aga vist kui ma nagu nii mängida ei osanud nagu neid üleminekuid, siis enda singalongidega on veits lihtsam seda nagu energiat hoida. Ja tegelikult enne seda mul oli nagu üks, no see algas ka sellest, et ma sain nagu mingi hetk, ma ei tea, 2 aastat tagasi, 3 aastat tagasi 5 miinuse kohvriga nagu saime sõpradeks või nii. Ja siis ta kutsus mind mängima mingile rämmar, jõulurämmar, mis asus, mis toimus Hollywoodis ja ma mängisin WC-s. Seal oli nagu üleval vetsudes oli pandi DJ. Oh. See oli mingi Belta Rave oli selle ruumi nimi, see oli mingi suhke. Mida? Ja see oligi, sa läheb sinna üles see vetsu, see on selle VIP kõrval. See on nagu mingi mega väike ruum. Ja siis ma mängisin seal. Mida? Ja seal ma mängisin esimest korda nagu, mängisin nagu seda mussi, mis mulle meeldib, aga siis nagu mingi räppi asju, aga siis ma vahe, ma olin ka tõmmad mingi Meet Me Halfway ja mingid sellised laulud. Siis ma sain aru, et need on nagu need laulud, mis nagu peale lähevad ja siis me vist oligi Karliga, mängisime laevas. Ja see laevasett oli niimoodi, et me ikka nagu fulli preppisime, mäletad, meil olid section one. Ja mingi meil oli ja mingi Karli õde luges mingisugused vahe asju meile, mitte keegi midagi ei kuulnud, ega aru ei saanud. Ja see oligi niimoodi, et mängisime alguses räppi, siis oli see section, siis oli singalongid ja siis oli, me mäletame, see kolmas oli. Ja, aga ja, seal me siis hakkasime, seal me saime aru vähemalt selle rahva energiast ka, et see on midagi teist. Ja siis see ei suht kauaks vist pidama. Mina ei viitsis üks asjaga tegeleda, mul oli null tutvust ka selles vallas. Ja siis Karl pushis seda nagu edasi. Mul oli lihtsalt see plaadifirma, millal ma olen. Ja siis seal on üks vend, kes haldab T3. Ja siis ma rääkisin neile sellest ideest. Mm-hmm. No, aga sul lihtsalt tekis see kuskilt? Ei, no tegime ei või see mõte, et te koos teete? Nagu koos. Ei, nagu me tegime seda setti. Karl ütles, et me võiks sellest nagu peo teha. Aha, okei. Okay. Siis me olime, jah, teeme muidugi teha. Ja siis, ma ei tea kaua, ma arvan, et mingi aasta aega oli see sama juttu. Ei, me tegime, noh, peaaegu, jah. Sest see laeva, millal see laev oli augustis, või? Mingi mis aastal? See oli oh my god, ma ei mäleta, see oli esimene frätt oli 2022, eks siis see ei saanud olla 2021 suvi oli see. Kurat, see tundub palju kauem aega tagasi. Võin pärast üles otsida selle. Minu arust oli see, et meil läks vähem kui aasta aega enne, kui esimene pidu välja tuli. Oot, ja siis, kui te olite oma selle seti koos teinud, teil ju ometi ei tundu seal kohe peal kõik nime, siuksed mõtted või need tulid nagu hiljem sinu poolt? See oli Villemi, Villem vist mainis eufooriat, kui ma mäletan õieti. Ja siis seal vaatan frat parties. See on USA teema. Oli vist nii ju. Kõik kui eufooria. Sa rääksid eufooria sellest sarjast ja vaata, seal on need majapeod. Aa. Ja siis seal tuli see fraternity. Et see mussi vibe on nagu jah, see mingi USA nagu majapidude vibe. Ja siis me panimegi selle nimeks frat ja ma mäletan alguses oli nagu üli imelik nagu ma ei oska, et mul üldse nagu keelele ei sobinud frat. Ja mida rohkem me seda hakkasime kasutama, Karl oli jah, et see on nagu nii puine öelda. Ja aga mida rohkem me nagu hakkasime kasutama seda ja mida rohkem mingid logos hakkasime tegema, siis me nägime, et see oli mega clean. Ja nüüd hästi äneks ongi see, et nagu eestlased väga seda nagu sõna frat ju tegelikult ei tea tegelikult otseselt ja nüüd ongi see tekinud nagu täiesti nagu mingi peo nimena vaata täiesti välja ja see ongi nagu huvitav või nagu lahe. No jah, teda selles kontekstis Eestis väga nagu ei või no mitte, et ei eksisteeri mingi ülikooli. Ma ei teagi, mis see on eesti keeles on, et mingid mis nende nimed on? Korpid või? Kas on, need on ka pärast mingi fraternity ülikoolis? Cool. Sama asja vist. No igal juhul, et see nagu Eestis ei kasutata sellise terminina teda. Mis, et
see on nagu, mis on nagu ülikooli mingi korporatsioonid. Klubid, jah. Jah, põhimõtteliselt et, nagu. Mis aasta oli? 2021, 27 august. Augusti viimane rämmar. Ehk et oli konverend aastat ja siis oli järgmine esimene pidu meil. Respekt. Thanks. Ja nice. Siis tegelikult see esimene pidu oli üldse, mis T3 polnud valmiski veel ju. Jaa, see oli täiesti... Ma ei mäleta, kas ma ei käinud seal või ma lihtsalt ei mäleta seda, aga mis seal oli? See back oli niimoodi, et back oli niimoodi, et võtsin kaks korda back oli. Et see olid need turvaväravad või need väravad. Ja siis oli kolm diivanit. Ja. Oli nagu puldi kõrval lihtsalt ja see oli backstage. Oota, aga kui me korra sellest klubi asjast räägime, siis kas teil seda probleemi pole või noh, kindlasti olete märganud, aga mis te kavatsete teha selle üle rahvastatuse värgiga, kuna nagu eelmine kord oli nii palju rahvast. Ja seal all olid veel mingid need kuumad lambid ka ja nagu ma mäletan, et see oligi esimene kord, kus nagu üleval oli reaalselt sama palju rahvast, kui varasemalt oli all, sest lihtsalt nii palju inimesi oli. Ma tegelikult arvan, et ütlen aus, et see oli saagi vist väga midagi teha. No ongi, kui terassid lahti on, siis ma arvan, et mahutaks mingi võibolla 1200 läbi kõik oleks tehtav või midagi sellist, aga noh, natuke jah, nõme on, aga samas nagu see on, me ei tee seda pidu kuskil kultuurikatlas või ma ei tea kus, et Hollywoodis, et Võluga pärast. Jah, et see tegelikult see nagu, see tekitab ka FOMO, et sa ei saa sisse sinna. Ja, mõtlen, ja see ongi kõik mingi wow, mis asi siin on, et miks nii palju inimesi on, vaata. Ja see pole üldse halb, et kui sa tahad tulla, siis tule varem, nagu see on, jutt on nagu ammu räägitud, ma iga kord postitan enne eventi, osta priority või tule varem. Ja aga teie sealt hakkab alles ühes tavaliselt, me oleme iga kord varem, meil on rutiin, on ju, iga kord. Aga Mr. Sush mängib väga mõnusasti ehitab üles selle ja ma tean, sõnu ei ole, aga see on väga ilusti üles ehitatud ikkagi. Nõust. Ja kui, jah, aga kui ma hakkaks setiga kell 11, see oleks nagu nii rändam. Ja. Ei, jah, seda küll mina mõtlen, et te peaksite tegema, et piletid saavad otsa. Et ei saa, nagu, et on mingi unik inimesi lihtsalt. Ma ei tegelikult ei tea, kas see nagu äriliselt toimib nii või see on mõtetu, aga me oleme küll plaani pidanud, et te peaksite piiri ette panema, et nagu piletid teal on piir. See on võibolla mingi tuleviku plaan, aga ma arvan, et selle pileti piiri ei luba klubi lihtsalt. Ise ka, ma arvan. On ka nii või? Ma arvan, et no, see on logistiliselt. 700 piletit ja 20 euri pilet. Eega. Siis te võite tulla kõik. Kõik tulge, palun. Eega, päriselt, sellepärast, et viimane kord nagu rahvast oli nii palju, et me olime mingi, ah, see pole see, mis see kunagi oli. Nagu kunagi ammu, siis kui olid ainult mingi enamik, olid rammikad seal, kõik all oli mõnusalt ruume, need tantsida said, oli main character moment, nüüd on need alla, ei see üldse minna. Üleval vaevu said hingata, no, siis ma mõtlesin, et nagu ei ole igine, nagu... Getting too popular. Et aga nagu samas, nagu mis sa teed, ütled, et nagu ärge siis täna tulge nagu mingit, kes varem on käinud. Eelmine kord, kes käisid, jääge koju. Jääge see kord koju. Et... Sots peale. Jääge koju. Ei, selles mõttes see varatulek on aus. Ma hakkasin enne rääkida, et mis meie frati rutiin on. Alati nagu ühe kolme sõbra juures on kõigepealt soojendus ja siis on nagu mina ei ann veel veamast. Kõik teised on alati mingi ülhe nii vara, ei lähe enne vara. Mina ei ann kaks frati veterani olema alati mingi ei. Polgaks teist seal, mitte varem või mitte hiljem. Respekt. Polgaks teist, tuleme mõnuselt sisse, on ruumi, on hingata. Mõnus. Ja siis me tavaliselt veel nagu, me juba teame võtta alguses natuke rahulikumalt, mis suumisel diivanite peal tavaliselt. Ja siis me jõuame ära ootata, kui neid lõpuks peale lähete ja pidu käima läheb. Aga ma räägin, nüüd see on nii populaar, et ma ei tea, kui varem ma pean tulema, et seal asja nautida normaalselt. See on juba no, see on okei okay, veel, see polgaks teist. Õnneks see sisse tulemise asja on nagu normiks tehtud, vahepeal oli mingi... Yeah. See oli mingid probleemid vahepeal. No just, kui me tulime kohale, priority uks oli kinni. Ma läksin esimest korda. Nagu, lukkus oli. See oli nii turvameest. Kuule, meil ei ole garderobi töötajat. Mida perset? Eventis on mingi 700 going. Tee uks lahti. Reaalselt. Aga see oli vist mingi neljas pidu. Yes, aga tõnneks tegid kohe kiiresti korda seda. Ja ta on nagu, ühesõnaga klubi saab ise ka aru, et sa saad ju ühesõnaga, nüüd nad juba teavad, et sinna eventud väga palju inimesi, see on nagu juba on ette valmistatud ja sellega on hästi, aga see oli jah, mingi kolmas neljas pidu, kus sükka probleem oli. Praegune... Ja siis mul viskas räigelt ventikas, see oleks siin väga närvi. Praegune tiim on päris jah. Ja. Viimast kaks eventi on nagu olnud. Aga jah, üle rahvastatus on noh, nagu... Võime rääkida sellest, aga see ongi see, et nagu mis sa teed siis, et sorry, I'm too... Ma olen liiga populaarselt. Vader flex, aga nagu suffering from success. Ega üks hetk on ju see, et nad ei saa rohkem sisse lasta. Ei, muidugi, see tegelikult oleneb, selle pärast suvel ongi see, et suvel saab rohkem.
üks asi on terass, aga sul pole põhiasi, miks ei ole ruumi klubis, on garderobi kohad. Jep. Aa, päriselt. Eks siis, kui sa tahad talvel tulla ja sul ei mahu, siis tule see T-särgiga. See ei ole küll väga ohutu, aga nagu see on nagu üks see viis. Teed paar jakku sotti paaris ja siis on tervis jälle korras. Et nii palju olen mina aru saanud. Jah, mingi capacity on ka. No just, sest nagu viimane kord ma mõtlesin, et see tulevad mõned inimesed välja reaalselt rohkem ei mahu, nagu palavuse kõige mõttes vaata. Aga noh, ma ei tea, me ei pea hakkama siin... Augustis sa ei tule enam flatile või? Ei, mina tulen kindlasti, ei, mina olen alati kohal. Aga siis, kui sa tuled, siis mingid teised ju ei mahu tulla. Kes ees see mees? Kes ees see mees? Kuulge, ärme räägi rohkem sellest üleravastuse probleemist. Ma lihtsalt tahtsin kuulda, mis teie plaan on, sest meil on iga kord on see arutelu, on ju? Ei, meil on ka tegelikult arutelus on see Villemiga, aga ma arvan, et no, see capacity teema. No. Aga see, ma ütlen, seal on mingid teised asjad sellega sõud. Jaja, ei, see on okei. Räägime sellest korralduse osast selles mõttes veel, et mina... No, kui see juba ei ole ilmselge, ei tea väga mitte midagi Eestis mingi ürituste pidude korraldamise tagamaadest on ju. Ja noh, te mainiste seda, et ideed on kopitud ja nii edasi, aga kui nagu raske on üldse sellise asjaga Eestis number üks nagu silma paista ja number kaks raha teenida. Kas on frat kasumlik projekt kah? Mida te itsitate? On jah. Aga see tuleb ka sellest, et no, alguses me ei pidanud vaata riski võtma. Ja eks kindlasti see oleks suurema kasumiga, kui me kõik ise korraldaks. Aga meil ei ole nagu, ma arvan, et ma jõuaks nagu mingid asju teha, mida veel on vaja teha elus, et seda korraldada nagu. Jah, meil on lihtsalt, ma tunnen, et selles mõttes meil on hästi mugav teha seda üritust, sest meil on see baas või see platform klubi poolt antud, mis on, mida ma tegelikult ära ei tahaks kaotada. Jah, aga see ongi, et siis selle mugavuse arvelt just kui meie nii-öelda saame vähem, aga nagu me ei kurda, ma ei tea, nagu norm on, et keegi tegeleb klubi sees loosi väljaandmisega, keegi tegeb ukse lahti, keegi visk kellegi välja, keegi teeb gin toonikut, et noh, et see ise ei viitsiks kõike teha nagu. Ja aga noh, selle väljapaistmisega, eks see kõige olulisem ongi see nii-öelda esimene pidu ja see oli meil tegelikult edukas. Yeah. Aga ega me ka ei teadnud, kuidas teha, mis kell, kuidas nagu, kuidas mängida, mis mussi, et me oleme selle ka nagu ajapikku välja kujundanud endale. Ei, lahe on teie seda dünaamikat jälgida, nagu eriti kui, ma kujutan ette, et see on elunistus, sõbraga for a living teha pidu koos. Hallo, mis võiks sellest parem olla? Ma ei tea, mul poolt paketlistis seda. Mul ka mitte. Ei oska pannagi sellest asja listi ju. Ei muidugi, ei, ma räägin, et jälle see, et nagu can't take it for granted, et mõne on võibolla see unistus. Ja see on nii spontaanne üritus, mul on impostori sündroom selle üritusega siiani. Ja sellepärast see tegelikult ma arvan toimib ka, et me ei ole jällegi tryhardinud mingit asja, mida mina olen rääkinud seda muusikosas, et ma ei kunagi, mul ei olnud nagu seina peal mingi Snoop Doggi pilti, et ma tahan nagu räppariks saada. Ma lihtsalt nagu tuli see ja siis... Mida sa siis facepalmid? Ma räägin lihtsalt, et asju peab õigel ajal õiges kohas olema ja siis tegelikult kukuvad asjad hästi välja, sest muidu sellel on see tryhard mic üljas. Jaa. Ei jaa. Wise words. Mul on frati kohta. Mida te naerate? Ma ei tea, miks te irnute minu vastust teine, südame. Teine räägib, mina naera, teine mina räägib südamest. Mina naerin selle Snoop Doggi postri ajal, see oli väga hea ütlemine. Mul oli ka päris värvikas pilt silmes. See oli päris hea, jah. Viimasena fratist rääkige, palun sellest backstage'ist ka natuke. Palju seal on inimesi, milline see välja näeb, mis teil seal täpselt on ja kas te hoiate jookide pealt kokku ka, sest üritus on teie oma või? Backstage... Viimase ei. Jah. Aga backstage'is meil on üli, ma olen õnnelik, et meil on see policy, millest me Villemiga mõlemad. Aga Killi tõi eelmine kord kõik oma sõbrad sinna, ja ma ei tea, mis sellest policy sai. Aga Karl oli natuke soojendanud enne ja eks siis, kui oli natukene parem tuju, oli, meil oli vabam. Mul tuli neli sõpra kaasa. Mis policy's te räägite? Alustame sellest. Ei, mul oli reaalselt neli-viis sõpra kaasas tegelikult. Ei, Karl, sul oli mingi 10. Ei see oli okei, nad ei olnud kõik seal taga ruumis. Okay. See ruum on esiteks nii väike ja see on see koht, kus sa saad minna eventil nagu korraks istud Hingama. Maha. Aga ma olen muidugi saanud aru, et kui ma juba hakkan mängima, siis ma ei viitsi puldist ära minna. Võibolla käid vetsus, aga ma ei tea, Karlil vist, Karl käib vahepeal rohkem nagu seal hingamas. Mul on seljaga ka veits, vaata raskem. Vana ka juba. Ja, et siis ma pean venitamas käima veits või puhkama. Oota nii, mitte venitamas.
ja Karl teeb joogat seal taga . reaalselt väike meditatsiooninud väikse kummarduse talkpose välis särgid . ei no polis lihtsalt see , et ei ole see , et oo sõber , sa oled noor vend . noh , et ei ole seda , et ja tegelikult need , kes meil on seal , nad saavad aru , et nad ei nikerda meil seal selja taga . alati , noh , vahepeal ikka nikerdavad nagu eelmine kord . aga siis meil oli kõigil nii hea tuju , mis on jälle vaata . et päevad pole vennad , vahepeal sa lähed nagu närvi inimeste peale . aga me oleme nagu enda vitsad nendega saanud . Karl ongi nagu peale lugenud sõnad , sa võid nüüd ise vastata , sest muidu ma räägin nii palju . mis sõnad oled peale lugenud ? Need sõpradele või ? Need , kes back'is on . aa , ei , ma just ütlengi , et ma , mis sõnad ma peale olen rääkinud . no ühesõnaga , et nad ei ole nagu , et ühesõnaga , et nad nagu , et liiga palju mõtteid , näe , nüüd ma hakkasin rääkima . sa said , mis sa tahtsid . edu ülehomseks editimisega teil . nagu reaalselt . Oh, see , et nad ei tuleks nagu DJ-pulti . et nad ei tule DJ-pulti ja nad ei oleks ka nagu seal taga kogu aeg , aga õnneks on inimestel see , et nad ei viitsigi tiksuda seal back'is , sest et üks asi , mida ma olen esinemistega saanud aru , inimesed mõtlevad , et seal back'is nagu , seal on kullakamakad , seal on paljad naised , seal on nagu , seal on nagu Drake'i vend on seal , seal on nagu catering . Burger King live . nagu viies ajad stack'id , vaata . seal on nagu , seal on mingi ulmemaailm . ei , see on mingi , see on mingi , vabandust , mingi fucking pime nurgake , kus on mingi diivan , närune diivan , okei , seal on juua , mullivett , aga nagu , aga nagu see ei ole mingi äge asi . ja õnneks need inimesed , kes meil on seal , nad ongi , nad võib-olla võtavad sealt juua ja lähevad rahvasse oma sõprade juurde ja on seal või siis nad on selle puldi kõrval . ehk siis seal ei ole seda , et nagu mingi , oo , vaata , ma olen laval , nagu äge . okei okay. . Poliss on see , et laval ei tohi ronida . no põhiliselt jah . oota , ja eelmine kord siis , kui oli 4-5 kuni 10 sõpra , need siis ronisid , et rikkusid poliisid või mis värk oli ? ei roninud ju . ei , nad ei roninud , mõned olid selja taga , aga siis vaata , kui endal on hea tuju , läheb hästi . aa , jaa , hea tuju . siis see on nagu okei okay, , aga inimene peab mõistlik olema selles osas . et võib-olla , et mõni sõber ei saa aru ja läheb nagu , tahab sinna lava peale hüpata see on , ühesõnaga , see on nagu kuidagi välja jälle kujunenud . aga teil seda asja pole , et sõbrad nagu suruks või küsiks liiga palju listi või ? no listi võimalust , no tegelikult nüüd on juba tekkinud mingid inimesed , sorry , aga ausalt , kellele ma ei taha enam isegi vastata . Kes on küsinud , ma arvan , kümneid kordi juba ja veits on niisugune tunne , et nagu võta puhkust sellest , et see no Fräti päeval on lambist mul mingi 10 sõpra alati juures nagu . Reaalselt . et nagu järjest kui nagu . juhuslik sõber ju , ülikõva . ei , tšau , tahaks täna peole tulla . hei , mis täna teed muidu ? hull asi ju , osta pilet . et jah , seda nagu back'i asja me ei vali niimoodi otseselt , nagu ma ütlen , vahepeal mul oli parem tuju , siis ma võib-olla natuke eirasin seda , aga tegelikult üleüldiselt on meil ikka suht kindlad inimesed tavaliselt . ja ongi , siis inimesed panevad , kas panevad end mariided back'i , siis nad ei pea ette garderoobi panema . Ja nad lähevad rahvasse nagunii . jep . seal mingit eraldi ägedamat pidu pole ? täiesti mõttetu . kõik filosofeerivad oma eludest tagasiselt seal väkis . ja teevad päiksekummardusi . jah , nagu mina . venitavad Karli . venitavad . kas te ise käite palju peol või ? mis teie nagu , mis teie enda see peo nagu rutiin , policy on ? palju te käite , kui tihti , kus ? noh , mitte ei pea ütlema , kus , aga mis peol, tüüpi nagu pidudel ? peol ma väga ei käi . oh , mina ka ei käi , sest ei. Kui ma kui ma käin peol , siis ma esinen üldiselt või siis on frat ja ma ei tea , pole nagu mingi teema ja see on jälle see asi , et alkoholi eestlased , et kõlab jälle võib-olla natukene nagu suffering from success vibe , aga lihtsalt ma ei saa käia nagu pidudel või festivalitel nagu flexil , ma tahtsin nagu rahvas olla , ja ikkagi lõpeb sellega , et sa inimesed , see on tore , inimesed tulevad pilti küsima ja asju , aga sul nagu privacy või oma mingisugune mull on põhimõtteliselt olematu . ehk siis ma ei viitsigi nagu käia väga . isegi mitte mingitel low-key üritustel väiksemate seltskondadega . mis on low-key üritus ? no ma ei tea , ma ei kujuta ette , mina käin frätil oma väikse seltskonnaga . see on low-key üritus . noh , et nagu mingi jah ,
ma arvan, et me oleme juba nagu piisavalt vanad ka. Et kui me käime nagu väljas, me võib-olla lähme kuskil istume ja drinksime. Just, nagu, just. See, lähe, see nagu, on pigem see, mida me... Kokteilitamine, jah. Et sellist suurt klubitamist enam ei ole. Me hakkame kõik nii vanaks jääma. Ma ei tea isegi ühtegi klubiüritust väga Eestis, mis nagu tõmbaks olnud. Sama. Mind. Fair. Peale Word. Võtta selle frati. Word. See frat, see on teitsa, teitsa on. Okay. Kui te ei korraldaks frati, kas te käiksite fratil või? Isa? Hea küsimus, Helen. Oi, hea küsimus. Väga hea küsimus. Näed, sellepärast siin ongi seal vaja. No, ma ei tea. Keegi ei teeks nii hästi seda, et seal viitsiks käia ise. Mida vastas? No jah, no. Ei, jah, ma ei teagi. Ma arvan, et ma ei... See tundub nii fucking kigine, ja. Ma ei suudaks olla, ma ei suudaks seal. Ma just tassin öelda, et teil on jube hea sealt pullidagant öelda, et ei ole, mis sa ikka selle üle rahvastatusega meil teed. Meil on tuulud. Meil on jah, aga ikka on palav, aga ikka on palav. Karl võtsi eelmine pitu tossud ära ja meil pani sokkis. Sokkis lõimalt. Et ühesõnaga pigem nagu naudite pullidagant seda olukorda. Kindlasti, jah. See on jälle nagu mingi, me saame mingi enda laksu sealt kätte vaata. See on nagu meie pidutsemisvaib võibolla. Jep. Ehk siit võibki teha kokku võtta, et teie kui pidude korraldajad nauditegi nagu sealt elategi oma selle pidutsemisasja välja. Kui mina teeks sette kella mingi, mis te teete 4-5, no ma ei läheks, ma arvan, järgmised kuu aega. Ja noh, järgmise frätini ma ei läheks. Põhimõtteliselt ongi, jah, et me põhimõtteliselt fräti ajal meil ongi nagu laseme rihma lõdvaks. Rihma lõdvaks. Aga ikkagi, et niimoodi tööd saab ka teha. Jah, ja, mulli veega. No selge, aga millest ma veel lubasin täna rääkida lisaks frätile, on meil üks teine asi, mis teid tegelikult oma vahel seob. Ja see on see, et te mõlemad lasite hiljuti uued lood välja. Nii et ma tahaks neist ka natukene rääkida, kui teile sobib. Räägime. Räägime ilmumise järjekorras ja sellepärast, et Karl on vähem rääkinud ka. Sinul ilmus koos, sa oled väga tubli, see on kompliment, Villem, see on kompliment. Sa saad ka sõna sekka öelda, Ma söön viinamarju siis. Sööni ka viinamarju. Et sul ilmus Karl Jüriga lugu minuga välja. Räägi, millest te seal räägite? No loo põhimõte on see, et see on nagu mitte, et... kuidas öelda, esimesest pilgust armastust, vaid pigem esimesest pilgust sõike tõmme. Hmm. Et ta on nagu sõike spontaanne hookup vibes, aga ta ei ole nagu niimoodi välja tõlgitud selles loos. Et jah, kui me Jüriga kirjutasime seda lugu, siis meil oli kogu see mõte nagu peas, aga me ei oskanud õieti väljendada seda, sest me ei tahtnud olla ka sellised liiga otsakohesed. Ja siis meid haitas tegelikult üks väga hea kirjutaja ja poet Lauri Räpp siis sõnadega, kes on mega cool vend. Ja siis jah, niimoodi see lugu sündiski sõnaliselt, aga produktsioon ja kõik muu muusika tuli Soomest, kui ma käisin sessioonil mingi aasta tagasi. Ma hästi huvitav see, et põhimõtteliselt kõik temad peale Hoia Endi on istunud mingi aastakene ja nagu välja tund on. Ja see oli ka üks nendest, mis lihtsalt ootas oma aega. Okei, okay. Marineerus natukene enne kõrgel päevavalgust. Yeah. Kas sa on noin ka, kui sult küsitakse alati, et millest see lugu räägib või millest sa seal on... Kas ei ole veits seda tunnet, et kuula lihtsalt? Ja see on üli chill. Nagu ma pigem olen õnnelik, et ma saan rääkida nendest asjadest, sest ütlen ausalt, igal lool ei ole nagu mingit otses sõnumit. Aga nendel lugudel, millel on, siis nendest ma pigem viitsin rääkida. Ja enda loomingus ma olen hakkanud ka tundma seda, et ma oskan rohkem ennast väljendada nüüd. Ja ma tunnen, et iga lugu läheb mul ainult isiklikumaks, mis on lahe. Et seda kindlasti tulevikus mu muusikas kuuletega. Mm-hmm. Kas te olete nüüd Jüri Pootsmaniga best friends? Me saame Jüriga. No me oleme kuulnud, et te hängite kogu aeg igal pool koos. Jumal palju hängime, mis on tegelikult tore nagu. Aga me ei ole mingid besties, aga me oleme lähedaseks saanud, jah. Et see muusikavideo kindlasti bondis meid. Ja terve see oli mingi haige lugu, on jah. No see oli, jah, see oli mitu erinevat asja, mis juhtus. Ja long story short ongi see, et spontaansus ongi kõige lahedam asi ikkagi minu arust. Ma saan Jüriga väga hästi läbi. Okei, okay. Kas oli ka nii enne seda lugu või see oli just see loo värk, mis bondis on, jah? Enne oli ka, aga nüüd me nagu oleme rohkem nagu actually hängima hakkanud ja see oli tore. Okei, okay, cool. Mul allikad soistasid veel, et sul tegelikult on suht suur mingi lennuki trauma värk, kas seal filmid oli väga hirmus või? Jah,
see, saad aru, see four-seater lennuk nagu, see on reaalselt, sa tundsid persalt turbulentse, see oli nagu nii haige niimoodi, et sa lähed ülesse ja saad selle poole peal ja sa lihtsalt käid niimoodi ülesse, ma mõtlesin, et tavai, kuulge, mina ei suuda nagu. Ja siis meil tegelikult oli vaja sellist kaadrit teha lennukis, et meil on nagu, meil oli hästi palju roosa kaasas ja nad tahtsid teha siis nagu seda, ma ei tea, kas te teate, mis on Death's Toll või? Nagu surmasõlm või? Jaa, aga nagu niimoodi, et sa lähed ülesse ja siis tõmbad ülikiiresti nokka alla, ehk et sa oled korra õhus. Ja et sul nagu gravitit ei ole vaata. Oh, sa tahtsid teha nagu rooside shooti sellest, aga ma lihtsalt ei suutnud teha seda, kui ma olin seal lennukis. Just mõtlesin, seal videos oli nagu minimaalselt lennukis olemist. Sest ma olin krampis seal põhimõtteliselt pool aega nagu. Ma olin lihtsalt oksendas roosikimbud. Jep. Ei, aga see surma, mis iganes asi, see tundub väga hull. No tegelikult. Ja ma nägin nagu videot enne, kuidas nad tegid seda nagu ühe teise grupiga ja mõtlesin, mina ei tee seda. Nagu mina kindlasti ei tee seda. Ja siis õnneks ei pidanudki tegema ja muu kukkus välja hästi. Ei, see video oli täiega lahe. Mul ennast pani ja see lennukesi kohe mõtlema. Ma mõtlesin, kui kõrgelt olite. Tead, aga niimoodi. Ei tea. Sest ma olen langeva rüüpet tegemas ja seal on isegi lennukis enne üleval olek kohe peal hirmsam, kui see asi ise. Et kui sa juba seal asjas sees oled, sul pole no going back. Aga seal on täpselt see viimane kahtlushetk. Ja no kurrat, kui ma peaks seda, noh, mis iganes asja sa siin kirjaldasid tegema, sa oleksid päris hull. Ma arvan, et ma langeva rüüpet ei julge teha vist kunagi. Järgmine podcasti episood. Karliga langeva rüpet tegemas. Minge pekki, ei. Kust ma sain seda teada, on see, et ma rääksin Bertanniga sellest. Ja siis ta ütles, et sul oli mingi Baali mingisugune teema. Kui ma lendasin Baalile, siis oli niimoodi, et me lendasime Dohast Singapuri ja see lend on mingi 7 tundi või 6 tundi või midagi sellist. Ja siis no, ma mäletan seda, kuidas see captain oli nagu, et sikka slight turbulence, et midagi hullu ei ole. Ja ma võtsin unerohu sisse tund aega ja järgmine hetk ma tunnen, kus mu käed nagu unest käsid niimoodi. Ehk et mul nagu, noh, nii räigelt kukkus alla korra lennuk, et mul tõusid nagu ülesse käed, ma tõusin ülesse, siis inimesed hakkasid karjuma ja siis oli 3 tundi oli nagu nii tugev turbulents, et ma nägin, kuidas nagu lennukitiivad käisid nagu kummid vaata üles alla ja nagu ma reaalselt olingi lihtsalt niimoodi terve aeg, ma arvan, et nüüd ongi nagu nii tugev hirm oli mul sees, et ma tekitas nagu see rahu juba mingi hetk vaata, et sa lihtsalt ei suutnudki rohkem nagu hirmul olla ja ma mäletan, kui ma Singapuri jõudsin, siis siis ma lihtsalt tundsin nagu ma loksuks. 2 päeva oli niimoodi, et ma ikka tuikusin. Ja ikka tuikusin keha nagu, kehas oli see trauma sees. Ja nüüd mul ikka mingi väike lennuki hirm, aga läheb aina paremaks nagu. No seda rohkem impressive see video on, kui me nüüd teame, kui hirmus see sinna oleks. No ja see, jah, mul nagu enne ei olnud seda lennuki hirmu nii väga, aga nüüd mul nagu tekis sellest, jah, kahjuks. Ja kuidas sul kõrguse kartusega on, Villem, kas sa läheksid langeva rüüpet tegema, kui ma kutsuksin? Ära kutsu. Ei tuleks, jah? Ei. Päriselt? Ei meeldi see asi, ja et nagu ma pole hullu, et kuskile kogu okeile kõrgusele minna või mul lihtsalt mingid asjad on uudsad, näiteks Eiffeli torn. Ma käisin seal poole peal vist või seal 3 veerandi peal ja see asi kõigub ja sa mõtled nagu äkki ma olen esimene, kes siin on ja siis see kukub ümber ja siis ma ei viitsi seda nagu läbi elada. Et mul on pigem selline asi, et nagu mul otsust, ma kardan, tead vaat selle, mis ma kardan. Räägi palun, me tahame teada, mis sa kardad. Aga see on mingi naljakas asi või? Ei, jumala, tõsine asi on see. Aga teistel on naljakas asi, jah. Karl naerab lihtsalt, sest see on neema pärast. See kartus on nagu üli relevant, sest mul on täpselt sama asi, aga lihtsalt see, kuidas tekkind on see. Jumala pärastas. Nagu mingi meres ujumine või üldse kuskil, kus on, nagu ma ei näe põhja või üldse nagu mingi sügav vesi, vaad. Ja samamoodi selle Titaniku teemaga, mõtle sa ujud ja su all on 3 kilomeetrit mingit asja ja sa ei tea, mis seal on. Ja kus mul see hirm tekkis üldsegi, on Nemo multikas. Saad aru või? Seal oli see Coral Reef. Ja ta läks sinna äärde ja siis seal oli sügav. See on nagu, ühesõnaga, seal oli filmis üli hästi kujutatud, kas see oli nagu full must auk just kus ülejäänud. Ja seal oli, all oli see haigala, kes prõmm, ta läks sinna, mis on see miini auku sellele, Nemo läks peitu sinna. Siis ta rammis ennast sinna sisse, siis on see kaader, kus ta peksab seda sinna sisse, sorry mikrofonile. Siis ta need silmad lähevad, suureks hambad tulevad.
full negativity on see, full negativity minu jaoks. Aga see tundub, et sa ei julge praegu kuskil spontaalselt sõpradega kuskil ujuma. Ei no julgen, aga nagu aga ma võin nagu... High hirm on sees, jah. Ma võin kuskil tiigis ujuda, ma võin, noh, niimoodi on okei. Okay. Aga kus ma kuskil reisile läheks, ma arvan, et no nagu rannast ikka, aga mingi hüppan paadilt, lõpeta ära. Või siis ma nagu hüppan ja hoian sest rederist kinni ja siis nagu mingi sükka teema. Ühesõnaga, see on nagu, eelmine suvi käisime, ma ei tea, mingi öösel Pärnu jões ujumas. See oli nii, see oli... Öösel ka veel. Ei, no ongi pime, ma ei tea, mis siin on, vaata, võibolla mingi... Euroopa suurim haug on sööb ära vaata midagi. No ma ei tea, no kõik võib juhtuda, on ju. Euroopa suurim haug. Ja ongi, ma hüppan teiselt, ma ütlen nagu, et ma ei tahes sana vaata. Ja siis ma katsetavad, jah. Ei, siis ma lähen ja siis mingi vend ütleb, okei, mingi katsus mu jalg, no minuga huijatakse ilmselgelt. Ja siis ma olen seal redeli küljes, ma tahaks nagu üles saada, siis keegi nagu meelega läheb aeglaselt ühesõnaga nagu... Oh no. Et ja Nemo võibolla peaks uuesti vaata, tegelikult ma olen nüüd vaadanud, aga ega see paremaks ei ole enda. Ma just mõtlesin, et võibolla sa pead lihtsalt vanema seas uuesti vaatama. Ja samal ajal ma vaatan nagu TikTokis mingi ülipõnev on, lihtsalt mingi vaatan, kuidas mingi vennad taivivad haigaladega, aga samal ajal ma saan aru, et see süvendab mu depressiooni mere vastu. Mm. Aga jaa. Raske. Ja Karli Singel oli tegelikult jutuks. Ja ma just tahtsin küsida, tahtsin, üritsin mingit sujuvat üleminekut mõelda, seda vist ei ole olemas. Ülisujuv. Mis sina sellest arvad? Millest? Karli Singlist. Väga mõnus. Ma olen kurb, et mulle ei pakkunud seda, aga me tegelikult just tegime laulu, nii et me ei saanud teha uuesti. Oleks tahnud, jah. Ja ma tunnen, et seal oleks nagu mingi rappi feature on nagu väga hästi toiminud. Mm. Aga noh, selles mõttes nüüd jäi ära. Aga me tegelikult rääkisime, et peaks selle official remixi tegema. Yeah. Oh, cool. Aga ma ei tea, tehno remix. Aga mulle rapid. Väga meeldib see laul, mul see hook väga meeldib ja see beat on ka väga, väga mõnus. Thanks, mees. Norm endaled. Kas teil oma vahel competitionite tegi, kui te samal ajal venelasete lugu siia? Karl produs mu laulu. Ja, väga... aga nagu sinu jaoks? Või ikkagi see... ei ole sellepärast, et see on... Ütlen nagu... ausalt, siis seal ei nagu enda perspektiivis seal ei ole nagu competitioni võimalustki. Nagu ma ütlen ausalt, sest Villem on lihtsalt nii palju rohkem nagu established selles, mis ta praegu teeb ja ta on nii, kaua, nii palju kaua enda teinud seda, et ma ei tea ja ma arvan isegi siis, kui võibolla mingi hetk võimaluse tahad suuremaks mikka, nagu see on kõik friendly. Ja see on friendly, aga lihtsalt nõme on nagu... Ma ka lõpuks igistsin, et nagu mul on halb release date, vaata, et tuleb nagu nii vahetult enne jaani, tegelikult toimis lõpuks väga hästi, aga noh, samamoodi see juuni nagu mingid laulud minu mõelest söödi lihtsalt ära, sest et tuli nii palju Eesti muusikat. Karlil oli veel isegi okei release date, aga näiteks mingi Kavi ja Helena laul, ma ei, ühesõnaga see nagu läks ka täiesti nagu vee alla. Nagu Nemo, et seal ongi selle nagu samanel droppimisega ongi raske, eriti kui meil on nagu see oma nii-öelda muusika sõprusseltskond. Yeah. Me teame, et inimestel tulevad laulud välja mingitel kuupäevadel. Me ei saa mitte midagi teha, sest me peame laulu välja panema lihtsalt. Aga noh, see on nagu alati, et mul on näiteks igakord mingi ilge selle nagu release'i ajastusega. Sest ongi mingi teed ära laulu, üli nice, nagu okei, potentsiaali on. Ees tuleb Babauh, Lemsalu, mingi Nublu featuring Reket, featuring 5 miinust, featuring Kav. Ja featuring siis Alar Karis. Reaalselt Kaja Kallas tegi biidi ja nagu... Ja siis ongi lihtsalt süüaks ära su kinnisilmi nagu. Kinnisilmil oli jumala hea release ju. Ei, release oli hea, aga ma arvan, et see oleks nagu veel ägedamalt läinud, kui see, nagu Karl ütles, ma ei ole rahul enda asjadega tihti. Siis see oleks hoidnud lihtsalt kauem. Aga ta püsis suht okeelt seal. Arvestas, et mul ei olnud selle lauluga nagu otseselt mingit ootust. See oli lihtsalt üks asi üle pika aja, millega ma olin nagu jälle ise rahul ja see oli, noh, see oli selline veits teine sound on ju. Et average eestlane võibolla nagu ei oska kuulata seda nii väga on ju. Minu jaoks on see kõige lemmikum lugu sul üldse. Et sul on nii palju feedbacki tund sellest, et see on su kõige parem laul, mis sa Karl sai Soomes kuulsaks selle lauluga produtsendina. Lahe. Et Karl on nüüd Soome president.
announcement. Aga no lihtsalt selles mõttes, et see lihtsalt see mingi, mis see on house, aga mis selle nimi on nagu täpne selle mingi. Ta ei ole, et nagu deep house. No ta mingi tech, aga ta ei ole mingi tech pop house. Aga lihtsalt, kui sa vaatad nagu, mida inimesed kuulevad Eestis, siis see on drum and bass, pop. Ja noh, selle osas mul ei olnud mingit ootust, et see läheb või inimesed kuulevad seda. No, aga juhu siis lihtsalt meil oli, tegime mingi hea asja ja siis toimis. Stiili lugu oli, vastupidi, hea vaheldus vaata. Tegele mulle. Word. Ma kohe küsin suue loo kohta Villem, aga ma panen enne pissil käima, nii et nüüd on teiel vaba mikrofon. Sai nagu jütle ka, mida... Baby announcement. Mul ei ole tegelikult. Kellel siis? Ma ei tea. Ma ei tea, vaatajad, küsige samal ajal kommentaarides küsimusi. Me vastame praegu. Maria lubas vastata kommentaaridele, küsimustele kommentaarides. Millest te rääkisite vahepeal? Siin taga. Täiega. Jälle. Ma mis mind. Okei, aga siis meil on ju Villemi lugu veel rääkida. Räägi, millest sa... Ei, kus sul on kiire hakkas, eh? Ei, ma just võib-olla vaatsin, mis kell on, aga... Ossa... Lahe. Ei, meil on aega küll. Räägi, millest sina seal laulad? Leekivs armastuses. Longerost. Ma ei tea, sükka mingi summer love vibe'iga asi veits. Tuli vist, oli eesmärk vähemalt. Mingil määral see ka nagu sai teoks. Võisega tegelikult see kukkus suht okeelt välja. Ma oleks tahtnud rohkem võibolla mingit storytellingut, aga antud looga vist oli oluline, et jääks pigem neutraalseks, et ei oleks nagu, et tekiks võibolla mingi seos inimestel nagu võibolla enda eluga või mis iganes. Et ma ei räägi seal, kuidas mingid asja nagu, et ei too otsast mingid näiteid. Sõnaga, suve armastus. Ta on mõnus. Räägi sellest muusikavideos, sest miks sa naerad, ta on väga mõnus laul. Mõnus. Mul oli nüüd pobasus, ma mõtlesin, et sa ei lõpeta oma vastuga nii vara avadates eelmiseid. Me kuulesime terve jaanipäev. Reaalselt. See ei olnud ju üldsegi halb, see oli ka kompliment praegu. Can't take a joke. Ma võin võtta joke'i, aga sa nagu siiralt enne ütlesid mulle, et ma rääkisin nii vähe. Ei. Ja nüüd, kui ma räägin, saad aru, igakord tahetakse midagi minult, ma teen seda, siis ma teen liiga palju. Eks see on ju ainult hea quality? Ma ei tea. Ohtralt. Kui juba, siis juba. Mul on tegelikult nüüd ülisiiras küsimus. Mis seal videos seda vanaema traktorit ja hobust nagu oma vahel seob täpsemalt? Patrick Prince. Patrick oli lihtsalt mingi ja nii. Traktor hobune vanaema läks. Pärsite? Jah. Ei no, see video vibe on see, et see on Eesti suvi, et sa nagu lähed maale. Näed, see pole loogilisem vastus juba. Sa ise ei lugenud seda välja või sa lihtsalt nagu... Ei no, võibolla see, et hobune oli veid random. Ma olin nagu, et ma pole maal hobuseid, vaata. No, saan aru siis. Mis see jälle Facebook on? On nii jube või? Ei, lihtsalt väiksed kommentaarid alati lõpus on nii haiged nagu. No pigem ühesõnaga, mis selle video point oli mul ka, et ma tahaks, et see annaks loo vibe edasi, mis ma arvan, et mul on esimene video, kus ta annab perfektselt seda vibe, et sul ongi suvi, sa lähed vanaema juurde, siiski easy going, loksud paadil, natuke nagu mingid kunstilisemaid kaadreid, et nagu sul ongi see mingi, ühesõnaga, et video kõnetaks nagu laulu. Ja otsaselt ta ei läinud nagu lüürikas, on ju, sest ma ei laulnud, et vanaemures on pain kook ja mul on hobune, on ju. Aga ta tuli välja hästi. Tuli. Ja. Minu mõelest tal oli täpselt selline perfektne veidi kaootilisus element nagu suvel on ka, et nagu üks päev saad traktori peal, teine päev sa oled paadis, kolmandal sõid hobusega. See on sinu suvi või? Ma üritan kaasa minna sinu storytellinguga, mis sul seal oli. Ja. Aga noh, see Patu mõtles selle kõik välja. Sa võid tema kutsuda podcasti ka. Tavai, järgmine episood. Kelle vanaema see oli, kas Patriku siis või? Sinu vanaema päriselt? Jah. Ma mõtled, kui tore. Ma just mõtsin, et kuidas sa võõra mingi vanaprouaga nii sõbralikult seal läbi saad. Ma panen kuulutus üles, et otsin võõrast vanaprouat, et teeks mulle pannkooke. Vaata, meiega Melaniga filmikoolis seal räägitakse, kuidas otsitakse igasugusteks olukordadeks inimesi. Ei, aga ta ütles, et vanaemõrde, siis ma olin okei. Ma elistasin vanaemale, kuule. Plaan on, sa võid ära öelda, aga sa tead, et sa tegelikult ei saa. Sa ei tohi öelda ära.
Ja eks ta oli vist camera shy ka nagu ja ta oli siuke nagu väga vanemalik, ta vahepeal nagu unustas ära, et kaamerad on ja siis ta nagu, siis me rääkisime, põhimõtteliselt, mis oligi hea, et me, et Paitu andiski skripti, et me räägiks samal ajal, et ta filmib meie vestlust või meie olemist, mitte, et nagu vanaema viska kukkerpalli vaata ja Villem laula samal ajal või midagi, et siis meil ei olnud ka otsaselt nagu seda, et ta peab midagi tegema, noh, ühes kaadris ta pidi mulle pannkoogid andma, ma ei tea, kas see lõpuks läks sisse niimoodi, ta oli seal pliidi ääres. Aga see oli minu vanaema, jah. Väike vanaema on tal hüüdnimi. Väike vanaema? Miks ta hüüdnimi väike vanaema? Sest, et ta on mingi 1,40 m, ma ei tea tegelikult, kui ta on ikka väike, noh. See kunagi lapsena läks see nimi, sest teine vanaema on suur vanaema. Sest, et ta on nagu pikem. No väike vanaema on mul nagu siiani. See on nii, kuidas kõigil on, et nagu kui on mitu vanaema, siis on need mingi alla... Aadu vanama ja Peedu vanama ja sul on suur vanama ja väike vanama. Milline tore fun fact. Eks ole? Ja, ei, see on minu mõelest, sa oleks pidanud sellest alustama, millest see lugu räägib, kuidas ma oma vanama juures suvel käin ja käisin ja kõik see vibe. See lisab palju rohkem. Sa mõtled video või? Jah. Jah. See on cool. Võime uuesti teha. Võid küsi uuesti. Suvel kaks. Kas sul on ka, Karl, midagi head leegi varmasse kohta öelda? Kuidas ise Raul jääd? Sa produsid seda lugu. Jaa, koos Boy Pepperoniga. Jaa, mul läheb sassi, teid on seal nii palju. Ei, ma ei tea. Ainult kaks tükki on. Kolm kokku, jah. Noh, kolme... No, et ole, jah. Lihtsalt pekis. Jah. Ei, produda oli väga tore seda lugu. Või ma tegelikult nagu... Alguses ei pidanud vist nagu nii seotud olema selle looga. Aga lõpuks kukkus lihtsalt välja nii, et ma olin. Ja see oli nagu hea, sest et Frederikul on tihti see, et ta tahab väga palju teha ja üle teha, aga õnneks ta kaitses Eesti Vabariiki ja ta ei saanud olla lihtsalt protsessis kaasatud. Ja siis Karl nagu tegi selle algse idee edasi või natukene. Ja ma tegelikult, ma ei tea, viimane kord, kui nad lõpetsed laulu, siis mind ei olnud seal, ma ei tea, mis te tegite veel. Vaimud. Would you board? Tegelikult, vaata, viimane kord oligi, me panime hästi väikse detaile, lihtsalt näppisime. Et tegelikult kuidagi väga vähe mõtlesime üle selle looga, mis oli väga tore, sest muidu tavaliselt on see, et eriti kui on kaks produtsenti, sa aga räägid üle mõtlema asju, et kas peaks kuskilt veel paremini tegema, mis iganes. Et see lugu tegelikult sündis nagu üli vabalt. Ja vokaalilise poole pealt ka mul tihti on see, et mingi on see, et mul on vaja suvelaulu teha, ma pean suvelaulu kirjutama, ma pean suvest kirjutama. Ja see lõpeb sellega, et ma lihtsalt nagu ei jää rahule sellega, millega, mida ma tegin. Aga muidugi ma arvan, et see aasta ma olen üldse oma nagu muusikaga väga rahul ja Karl on ka varun näinud, et nagu lihtsalt mingi areng on ka lambist toimunud. Lambist? No selles mõttes, et nagu järsku on mingi suurem samm võetud. Vähemalt mulle endale tundub, et ma on. Nagu teen mingit vähe nagu normaalsemat asja. Sul on tekkinud nii palju, kui ma olen aru saanud ja muusikat koos teinud nüüd see aasta, et sul on tekkinud mingi hästi kindel nagu visioon ja ka arvamus, mis eelnevalt sul oli natukene nagu, kuidas öelda, kirju. Ja mul oli nagu kaalut olek, et nagu ma tahaks seda, et okei, siis Karl teeb ja siis ma nagu ei ütlegi, et kas ma tahan midagi muuta, siis me läheme sellega, mis nagu Karl teeb. Sul on nagu hästi, nagu sul on tugevam arvamus tekkinud, aga mitte halvas mõttes, et just kõige paremas mõttes. Võibolla just nagu teadlikus on kasvanud. Jah, täpselt. Big words, nagu visiooni teema, käekirja teema, sisetunde kuulamine, sellised märksõnad võibolla sobivad siia juurde ka. Mis ma arvan on iga nagu mitte ainult muusikaga, vaid igas loomevaldkonnas, kus miskit teed on hea, kui sisetundega on hea kontakt ja noh, kõik tipid asjad. No selle looga oli sisetundega nagu oli hea kontakt, kuigi ma nagu ei lastnud enda sisetundel ja lootusel liiga palju enda võimust võtta, sest tihti on see, et ma nagu, mitte tihti tegelikult, aga lihtsalt, et sul on nagu mingi eelarvamus, et okei, nüüd läheb hästi või halvasti. Ja siis sa pead pettuma, sest sa ehitad enda jaoks mingi kuvandi, et kuidas see oleks võid minna või mingi see võiks olla. Aga see kord mul oli, jätsin õnneks low expectations endale. Samas kuklas ma teadsin, et ilmselgelt, et see võiks olla mingi suur laul. Sest kõrval mulle inimesed ütlesid, et see võiks suureks minna. Aga noh, praegu saab nagu rahul olla.
ma vaatasin eile või üleeile teie koos tehtud Intega taast algus, tegesite kuskil raadio Sky Plusis vist, kui ma õigesti mäletan. Seal tütsite ka, et tahaks see aasta muusikaga rohkem ohjata, harata ja noh, nagu rohkem ära teha reaalselt. Minu mõelest olete seda väga hästi mõlemat teinud ja on põhjust uhked olla valta väga tublid olnud. Aitäh. Karl hakkas ka lõpuks mussi tegema nagu positiivne. Uhuu! Et Karl tegi siin sahtlisse ainult ja produs, aga Karl on ka teadlikum, ma olen tunne. No igas ju omal ajal. Jah. Mis selle tõuke andis? Võitan ausalt selle muusikalise enesekindluse, mis ma nüüd see aasta mingil moel endal olen saavutanud, on Hoia Endi pärast. Et me saime kuidagi see lugu üleüldiselt mulle nii esimest korda ma tundsin, et ma mulle väga meeldib enda laul, kus ma olin, et ma olin nagu tõesti rahul sellega. Ja mulle meeldis, kuidas Villem kõlas seal ja missugust Villem, nagu missugust inputi Villem andis. Ja siis ma saingi aru, et ma tahangi just iga oma reliisi sellise tundega välja anda. Ja ma arvan, see ongi, kuidas öelda, selligi see esimene kuidagi arusaam tegelikult enda siis nagu muusikas, et mida ma teha tegelikult tahan. Aga mis sa arvad, mille poolest Hoiand eriline oli või kust see tunne sinna tuli? Kas see protsess oli kuidagi teissugune või ajastus või? Issand, väga hea küsimus tegelikult. Ma arvan, et ma olin inspireeritud väga, kuidas öelda, spetsiifilistest asjadest see hetk, kui ma seda lugu tegin. Kuulesin järsku hästi palju sellest afromuusikat ja... Siuke, mulle meeldis siuke melanhoolsus lugudes ja värki ja ma arvangi, et see tegelikult nagu see lugu pool sellest loost on ka see produktsioon, just ka seal refis see bassi plakk, mis on? Mida? Mida? Mis toimub? Maria vaatab. Ma kuulsin, mulle tõukogu okei, mu suu uluneb vahepeal lahti, kui ma väga süven. No, Karl räägib nagu mingi. Teooriat. Ja mis teooriat, Karl räägib, et ma olin väga inspireeritud spetsiifilistest asjadest. Ma segasin väga ilust momenti. Nõve vendale, et... Antke andeks. Aga ei, jah. Kui sa tahad salapilti teha, ära naera enne. Ma tean, ma ei saanud. Aga jah, üleüldiselt Villem andis väga palju hoogu sellele laulule ja Kevin Niklas produktsioonile ja... Ja ma ei teagi, see Flexfesti see esinemine ka nagu see, et inimesed reaalselt teadsid sõnu, mida ma olen laulnud, oli nagu imelik. Ehk, et jah. Heas mõttes. Jah. Et jah, lahe. Aega on mänguks. Mul on tunne, et me oleme siin juba tükkega. Võt, seepärast on ohtlik õhtuti salvestada. Kuugi pole enam kiiret ja sa võidki rääkima ajadelis. Juhu! Võibki on kiire. Onge mingi vetsu selle ära? Võib või? Päriselt ära. Mida on? Ma just mõtlesin, et sa teed mul uijad praegu. Hei, ma olen joonud mingi 3 liitrit. Ma just asjad, et pobad on otsa saan, nii et aega on hakata mängima. Okei, mine käi siis ära, selge. No nii, aega mänguks telefonid, palun lülitada välja, võtta platsil. Okei. You. Mängu nimi on, et kui hästi tunnevad üksteist Villem ja Karl. Te üldse ei kirnid pinged koos minuga praegu, hallo. Mäng käib nii, issand, nii tublid. Siin on teile paperid, saate valida endale markeri. Mäng käib nii, mina... Mida? Ei midagi, ma hakkasin juba markerima. Mina küsin ja teie vastate. Aga võtke siis mõlemad omale paper, siis ma küsin küsimus ära, ärge vaadake, mida teine vastab. Kus ma mikri panen? Laua peale. Ma ei ole mõelnud selle peale veel nii pikalt. Laua peale ja ma teen niimoodi, interveerin niimoodi siis teie peale. Kas see lähe läbi selle paperi või? Võta endale paar tükki alla, jah. Mahagoni Maria Ränna välja lavud läheb koledeks. Mahagoni. Nii, küsimus on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tükki. Alustame. 3, 2, 1 läks. Kuhu viiks Karl mõne neiu esimesele teidile? Ja nüüd see mõte on selles, et Karl, sina vastad, mis sa arvad, et on õige, ja siis sina vastad, mis sa arvad, ja siis me vaatame, kas on accurate, ja mina mängin ka kaasa. Aga mina ei kirjuta. Saad aru, et... Mida? Mis sa ütlesid selles elu 24 intekas seda? Ei, et ma ei öelnud vist.
aga ma arvan, et Villem paneb rohkem äkkerit tema vastuse, kui ma ise panen. Seda on huvitav vaadata. See ongi see, et kui hästi te tunnete ja kui see Villem tunnistad, et tegelikult Villem teab paremini, siis see ongi huvitav meile. Oota, mõtleme meiega. Malge teie kodudes ka ja Helen, Laura, Malge teiega. Kuhu võiks Karl viia neiu esimesele teidile? Ma panin esimesele. Aga sa kirjutad nii või? Ma mõtlesin, et igaks vastuseks on üks paper. Aga ma panin ka nagu... Okei, okay. Teeme nii siis. Siis on, oleme keskkonnasõbralikumad ka. Meil on sama vastus. Tavai, ma olen valmis. Minem sina alusta. Ette. Ma ei tea, Karl tahab Lilli pulcinellasse või koeraga jalutama. Tead, mis on ülihäigi, ma panin pulcinella. Aga päriselt? Jah. See on mu üks lemmikuid restosi. See on väga hea. Väga hea. Aga ma paningi kas pulcinella või siis parkjalutuskäik. Otsam. Me teeme punktide lugemist ei tee, aga igal juhul Villem sain praegu endale plusspunktid. No meie pakkumine oli... Siis on hea, et me ei loe ju. Ja siis on hea, jah. Fratti peale sa teid ei, meie pakkumine oli Fratti backstage. See on nii cringe oleks see asi. Hei! Juu! Ei, see on vaata sükkas sadl, et see pole ametlik, aga see on nagu tule. Ja siis järgmine korda migale. Me parki. See on meie pakkumine. No. Oh, minu kord on isegi küsida. Ma olin mingi, no nii, kust me siis edasi lähme. Kes on Villemi celebrity crush? Miks on nii väga naravad? Kõige hullem asi podcasti... Kõige hullem senaarium podcasti tehes on see, kui sa küsid midagi, mis ei pidanud olema naljakas. Ja su külalist hakkavad väga kõvasti naarma. See on kõige hullem. Kirjas mõlemal või? No nii. Tahate koos öelda või? 3, 2, 1. Megan Thee Stallion. Päriselt või? On jah. Miks see nii väljakas on? Ma ei tea, lihtsalt see on... Ma käisin laste üritusel. Jazz, laste jazz kaarel ja siis keegi küsis mult, mingi laps küsis mult selle küsimuse. Et Villem, kes su celebrity crush on või? Ma ei tea, veider võib-olla veits. Nagu lihtsalt nagu pole... Nagu pole populaarne vastus vähemalt. Jaa, vähemalt on huvitav. Selge. Järgmine. Mis on Karli jaoks suurim red flag? Nagu türu kõrras. Jubagi. Ma mõtlesin, et juba pole. Mis mõttes? Nagu, et mis on... kumba pidime mõtlesime? Nagu Karli suurim red flag või Karli jaoks kõige suurim? Me mõtlesime nagu sinu jaoks. Karli jaoks. Ma kirjutan Karli red flag. Ma tean, mis Villem oleks öelnud ka. No, mis ta oleks öelnud? No, ma ei oska, kas see on nagu red flag, aga et see, et ma ei oska vahepeal ei öelda. No, see võib olla red flag küll. Poleks seda kirjutanud. No, okei. Aga see on ka. Tundub, et ei tunne just ikkagi nii. Nii, oota, mis see küsimus oli? Et mis on teiste inimeste jaoks kõige suurem red flag või? Ei, sinu jaoks tüdruk. Kõige suurem red flag, mis võib tüdrukul olla. Ja sinu jaoks juge, et siis on... Ma tean enda, aga ma arvan, et sa tead samamoodi või täiendad mind. Nii, 3, 2, 1, Villemi pakkumine, Karli jaoks suurim red flag on... Pole sweet või nagu pinnapealne on inimene. Oota, mis pole sweet? Et no, nagu kaks erinevast pakkumist. Nagu fake low-key, vaata. See on tegelikult suht true. Fake, okei. Karl ütle sina, mis oli. Pick me. Et kui inimene pick me, siis mul viskab kohe nagu off pick täiesti. Pick me, girl. Aga mis sinu jaoks on kõige pick me masi nagu? Ma ei oska. Kuidas see välja endab? See on juba inimese olek. See on nagu inimese olek, kus ta juba nagu... Ma ei oska öelda. Ma tegelikult ei oska välja enda seda. Sa saad inimesest aru, kui ta nagu on siuke, et ta nagu kreivib. Loudest in the room on probably tavaliselt. See on päris hea. See oli väga accurate lihtsalt. True. No meie pakkumine oli siis, kui ta Fratil listi küsib. See on ka päris hea. See ongi pick me, Loki. Tegelikult see ongi, see lähebki pick me alla minu mõelest. Päris hea. Nii et see oli päris accurate. Kõik panid tappi. Mis on Villemi kõige suurem ikk? Nagu jällegi, tüdrukute juures. Mis on Villemi jaoks kõige suurem ikk? Tüdrukute juures. Aga see ikka, see on sul nagu ju teiste inimeste suhtes. Ei, ikka nagu spetsiifiline. See, mille peale sa oled reaalselt nagu... Me just veitsime terve jaanipäeva, arutades 3 päeva järjestki kullemaid ikke. Ne peavad nagu veitsvata naljakada, milleks ma võin näite tuua. Oota, mis näite ma võin tuua? Oota, inimeste või nagu naissoost isikute? Naissoost isikute. Nii. Näiteks ühe minu lemmiku YouTuberi kõige suurem ikk meeste juures on see, kui ta jookseb pingsi palli järgi.
aga see on juba suht hea ikk. Issand, see on nii spetsiifiline. Jaa, mõelge. Ma ei saa seda kirjeldada, ma pean tegema seda. Okei, okay, toi. Ma valin, et kui inimene on loll või ei oska nalja teha. Mitte nalja tegemine on väga ausik. Aga see oli Villemi küsimus, saaks pead enne pakkuma ka. Mul oli see, et kui inimesed teevad seda. Siis Villem on mitu korda olnud, et nagu hakka elama vaibs. Ma liiga palju õnneks pole kohand inimesi, kes nagu ebairooniliselt teeb nii. See on nii spetsiifiline. Nagu sorry kõigile rockaritele või ma ei tea, aga nagu ma ei tea. See pole teema, ei ma väga. Kas sa ütleksid, et siin punktis teadis Karl sind paremini, kui sa teadsid ise ennast? Ei. Ei. Küsi. Mis on midagi, milles Karl on ülisaamatu? Oi, kust ma alustan? Me mõtlesime, et ei ole nagu nii kaua küsida, mis on Karli parim omadus, me ei taha teada. Tähtajad ja inimestele vastamine. Inimestele vastamine on lihtsalt... Sul on mingi endaga. Ei, ma tahan rääda, et ma võin tunnistada omad kogemused. Ma arvan, et see on mul seotud veits seda, tähelepanu asjaga. Mm-hmm. Aga ma endal on üks asi veel, millega ma nii samat olen, on kas mingi kääridega lõikamine mingitest kindlatest asja voltimine, sest ma ei käinud lasteajas ja mul ei tunnud seda baasi kohe alguses. Ehk et kõik kätte töö on nagu jumala raske mul tegelt. Mm. See on suht kova käib. Olen küll, jah. Kuna see eelmine küsimus oli natuke kuri Karli osas, siis järgmine on, et mis on Villemi toxic trait. Aga minul on siin pakkumine olemas. Mitte selles mõttes, aga mul lihtsalt oli ju kohe üks mõte, mis mul endal peas oli, kui ma seda küsimus kirjutsin. Toxic trait. Vetsuskäik ei ole üks. Kui sa tahad seda panna, ma muidu ei käi nii. Ma reaalselt, Vaata kui hea. Vaata, aga ma ei ole üldse. Ma võin öelda ikka. Ma ei mäleta seda. Sa olete must taga rääkinud. No shit. Mida vittu? Sellel oli hea lõpp. Sellel oli hea. Eks te rääksite must taga? Sellel oli hea lõpp. Sa ei tea, millest ma räägin raas. Ei tea, jah. Nii Karl ütleb. Sa aru juba, jah. Ma ei tea, mis see viimane. Kiusab veits vahepeal. Aga nagu näljaga. Jaa, ma vahepeal olen pulli. Villul on sõike lõvi pulli vibes. Aga see mitte, et ma ikka kaitsin küll ennast, aga et see on nagu asja eest suht tihti. Et õpetad venda nagu või? Nagu... Mida see tähendab? Asja eest kiusab. No sa saad aru, mis ma mõtlen tegelikult vahepeal. Jaa, mina saan väga hästi aru, jah. Nagu mitte, et ma kiusaks Karli. Et ma olen tant lihtsalt. Et nagu, aga ma kui nokin neid asju... Mis saaks paremini teha. Mida saaks paremini teha. Jaa, eks see nagu päriselt hurts. Ma ei tea, kas see ei ole mu eesmärk nagu aiget teha. Pigem lihtsalt nagu, see on nagu üldse meie sõbragruppis nagu, et sa nokid neid asju, mis inimesel nagu on nii-öelda just kui mingi plekk ja aala mingi, et Karl ei ole vastanud mulle, siis sa nagu nokid seda nagu. No mul on näiteks see, et me on vahepeal ikka mängime arvuti, poistega arvuti mänge ja siis on olnud näiteks see, et ma ütlen mängil 9 seal on ja tegelikult ma olen Villemiga. Aga mina isegi tegelikult ei ole viimasel ajal kiusanud, meil teised sõbrad teevad seda nalja on üle võtnud, mina ei nagu ei kiusada. Aga Villem sama asja teinud ehk. Noh, mingi sõike, aga see on ja mul on, ma ise panin edev kohati küsimärk, sest ma tean, et ma võin mõndada inimestele jätta selle mulle. Et sa oled edev? Jah. Aga ma ei tea, võibolla see on see, et ma nagu võibolla kohati mingis asjas nagu lihtsalt enesekindlam ja siis jääb mulja nagu, näiteks võibolla täna ka ma arvan, et inimesed vaatavad, et nagu kui ma räägin, käin pissil, räägin nii palju, aga samas ma tunnen ennast nagu lihtsalt hästi ja ma enesekindlalt võibolla räägingi ja siis tuleb see, aga see telos olemine, ma olen hästi palju telefonis ja ma teadustan seda endale, mulle öeldakse seda palju ja ma ei kavatse ennast muuta. Jah. Ma tahaks, aga tead, pole mõtet. Keeruline on natukene. Või see on nagu hästi nõme on see, aga ma ei teagi, mingit telo detoksi nagu ma ka ei hakka tegema vist. Minu toxic trade'i pakkumine tegelikult sarnas natuke sinu omaga, see seostus sellega, et sa võid vahel tunduda nagu natuke selline distant ja üleolev inimesele, kes sind päriselt ei tunne. Jah, ma olen hästi palju saanud seda, et sa tundusid nii munn, sa tundusid nii mingi nõme või mis see sõna on mingi, et sa...
Villemi kohta on öeldud ülv hästi palju. Seda me arutasimegi minu mõelest, et tegelikult nagu absoluutselt seal nagu inimesed, kes päriselt tunnevad, seda ei näe, aga ma mõistan, kus see võib tulla. Sest tihti selleks, et vastureaktsiooni saada, sa peaks olema kogu aeg extra nice vaata võõrast inimestega. Aga, see, on aga see ongi jälle see, et artisti elus sa nagu ei võida mitte kunagi. Ala, keegi tuleb mingi midagi küsima, pilti näiteks või mis iganes, ees ütled ära, või keegi on lihtsalt suga ebameeldiv nagu. Keegi on suga täispeaga ebameeldiv ja sa oled aga nagu lihtsalt, noh, ütled talle midagi, aga sa pead üliviisakas olema, sest et muidu jääb sinust mulle nagu sina oled nõme, kuigi see inimene käitub sinuga nõmedasti. Ja see on nii nagu loil olukord. You can't win. Jah, põhimõtteliselt. Can't win them all. Ei, aga ma räägin, selle oli hea lõpp, sellepärast, et see tegelikult ei ole, see on see impression, mis võib jääda. Ma tegelikult ei tea isegi, kas see läheb toxic trade alla. See ei, ei no, see vist ei ole toxic trade, tegelikult see on lihtsalt nagu personality trade võibolla. Mm-hmm. Jah. Peaaegu eelviimane küsimus. Mis on Karli go-to jook või kokteil peal? Ei, mina alustan. Jah. See oli mõnda aega tagasi rabarbara. True. Päritsalt. Siis see oli longero. Jah. Ja nüüd ma panin Moskva Mule see. Paigas. Sul rabarbarit ei ole või? Ei, ja mul ei mull. Ah, näe. Ah, mull kleepekas ei ole või? Nagu et. Kremanti peab olema. Kleepek. Tubli seedimisega oled siis, kui paha ei hakka järgmine päev. Praegu on jah, täiega väga haige. Pani kõik paika. Meie pakkumine oli ka Fratti PR pakki järgi longera. Ja just Fratti kleepsuga. Aga me ei joonud enne üldse longerat. Ma ei tea, kus see tuli. Ma ei tea lambist. See, meil oli vahepeal see, et longera, okei, see on üks vikat kokteil. Sama vikat kui tuul. Las lendavad. Aga longero viin ja appelsinimahla. Ma veel vihkan appelsinimahla ka ja see kombo kõlab see on päris nice. See on siuke, et tõmbab käima, kui vaja. See jah, kui on ädaabi, siis peab tegema seda. Aga, mis on üks asi ilma, mille ta Villem ei lähe kunagi kodust välja? Arvesse ei lähe telefon rahakoit võtma ega kõrvaklapid. Midagi nagu head spetsiifilist ja mul on jälle üliapakkumine. Ma ei tea, sa vaatsid seda just. Midagi. Nii. Sina alustad, Karl. Ta uus lahe kott. See on hea pakkumine. Aga ei ole. Siis San Pellegrino vesi. Mul on veepudel. Noh, veepudel. Potato, potato. See sama. Vana hea naigi oma. Ja siis lahedad hambaehted, grillsid. Sa ikka ei saanud üldse. Üldse ei saanud pihta. Kui tihti sa näed need grillsid ega? No ma ei tea, lihtsalt tahtsin välja tuua selle praegu. Ma sulle tundub, sa lihtsalt tahtsid loetleda need asjad nagu. Aga mul on, ütle, mis sa siis arvad. Ma pakusin seda kaelagi. Jaa, siis ma nägin. Ma tean, ma reitsin, ma tean. Ta vaatas. Ma reitsin ruttu mujal. Ja siis ta oli, mis asja võis räägid. Jaa, aga sa läksid õnge alguses ka. Sa olid mingi, ei midagi, ei midagi. Ma olen nüüd nimegi nii. Mul on paremad pakkumist. Trenni kott. Käe, kell, kaelagi, veebudel. Ma ei hakkanud panema kella ja... Need on hea need. Kella ja kaelaged. Kering. Sest need olid kõdagi liiga easyd. Ega veepudel on aastat nii tubli, et sa oled dehydrated gang. Viimased kaks küsimust. Mis on laul... Ja viimased kaks on, need on meile temaatikaga lähevad kokkuga. Nii. Mis on laul ilma, milleta Karl ühtegi fratti puldis olles mööda ei lase? Mingi siuke laul, mis on nagu see, et te sohistate ja te naerate ja siis tuleb. Nii, ütle. Crazy Frog, Axel F. Sa ei pannud seda? Ei pannud, jah. Päriselt või? Karl iga kord tahab rastada. Ma panin keske disco. Ah, see on aus. See on väga fratikas. Jaa, aga ma... Crazy Frog on palju välja hakkama. Crazy Frog on praegu. Tegelikult ma pean vära vahetama selle küll, jah. Ei, nagu lihtsalt, nagu seda me mängime mõlemad. Aga Crazy Frogi sa taad... See olen mina, jah. Praegu, see on jumal põld. Aga mis sul kolm oli siis? Check West Ransom, need olid enne vaata, mis ma kogu aeg mängis. No Ransom on ka ja Karl nagu panin iga pitu täpselt sama hetk panist. Yeah! Kell oli 1.15 ja 20 sekundit ja Karl pani kogu aeg sama laulu. Ma ei näi jäi lihtsalt. NPC moment. Meie viimane küsimus kõlab niimoodi. On veel paperit peal, jah? On, lebo. Mis on, jätkates Fratti temaatikaga, siis mis on Villemi go-to outfit Frattil? Ja mina olen vastamiseks palun siia Maaram Sõge, kes on fashionista, teadis kohe, mis vastus on. Ta teadis fucking kohe.
ja ta on nii spetsiifiline, aga et ma siit ei saanud aru. Okei, aga võtame läbi nalja, aga kui sa mõtled, mis on Villemi? Ma tean, mis ta paneb. Ma tean, mis ta paneb. Mis on Villemi fit, kui ta esineb? Jaa. No ilmselgelt, jah. Ma olen tank top. Mustad püksid. See chain. Full outfit. Ja siis kojardi kott. Ja arvatavasti need Skepta naigid. Kas see oli täpselt need sinised või? Ma ei mustad püksid. White beater. White beater. No ma räägin, sa sellest tsiteerisid meie vastuse. Best Pro Shops või seega. Mul on fresh cut, siis ei saa panna mitsi. Ma näen välja nagu kiilakas mitsiga. Maika ma valin asjast, et nüüd. Aga muidu ma ikkagi, vahepeal ikka mõtlen, et kurat, kas ma eelmine kord kantsin või ma olen kandnud seda särki. See on veits veider, mida vaadatakse, et ma polegi riideid teisi. Aga ei, Maika on fair, aga samas kõik vaatad, et mul ongi ainult Maikad. Signature look. Ja teate, mis mul on südamel või? Ootasid. Mida? Miks hakkasid kõik järsku Maikat kandma? See on haige. Nagu mitte ma olin esimene vend, kes Maikat kannaks, aga fuck, miks te kõik järsku kannate? Ma ei taha enam Maikat kanda. Ja aga minu mõelest see sobib ainult sulle. Ma olen sellest räige palju rääkinud. Ma olen räige palju sellest rääkinud, et päriselt ka. Enamike peal see näeb Eesti digilas välja. Võtke punastan. Aga nagu ongi, et tegelikult nagu okei, Maika ei ole nagu copyrightide tege midagi. Aga nagu vahepeal sa saad aru, et kus see tulnud talle on. Ja siis ma vaatan nagu... Maika ei ole copyright. Et nagu... Ikkagi... Veel. Vaheti ole, ma ei hakka siin midagi. Aga ma tassin südamelt öelda küsimuse, miks kõik on järsku Maikat kandma hakkanud. Sama vibes on see, kui Nubru hakkas seda ski, neid skiibrille kandma, siis need on iga kolmas vend. Aga mitte isegi need suusaamad, vaid need jooksuomad. Ja nüüd on need nagu Pühajärve merch. Põhi toode nagu. Ei, aga see ongi, see on signature. Pühakas! Yeah! Nublik! Vabandust. Aga jah, Maika, ärge kantke. See ei sobi teile, nagu Maria ütles. Ja nüüd on Maika copyrighted. Ülbe. Söö seda. Arvab, et saab copyrightida valge Maika. Ei, see on väga hea mic drop moment minu mõelest siia lõppu. Õpetatakse ju meil ajakirjanduskoolis, et alati peab saate lõpus olema. CTA, call to action. Call to action on, et ärge kantke valget Maikat. Ja tulge augustis frätile. Norm. Suht okei, jah. Võite meie laule ka kuulata. Jaa, plug. Plugis. Minuga fit Jüri väljas. Kuulake leikavate armastust ja jooge vett. Ja ärge kandke Maikat. Tšuu.